Ay, munanimaliza. Manyete chinse chiga chia tukerejera kaisano nemo ase chinsa isato chia wana mugoroba ando siase mukabwaterete karibu naende kiandagi 10 ase egepindi kia rituko ria rero abantu baminto usiya ito mwamugusiye ngima hende bwairire bari muri East Africa ya mocha kaka litukeriga ria Jumanne tariki 53 mutinyo kiando mwaka uyu iga ekero mwaka ogenderete gwaka chimbero kweli tutigarite mitinyi mesini nigo tukore omwaka corona, the year of corona, omwaka otoire mechando antabange twasiriri chigasi abange twasiriri abanchwa sengencho ya matatizo ya corona hapa na pale. Karibu naende ase show yeli tukuria lero. Yes, timanyete while I don't know why my machine is switching off today. I don't know, but rende tuwakira nyasaye mbiamono asengencho twiranire. Karibu sana sesho ndocha abantu abange sana basoireme. Let me see who is with us. Emily Ondieki, hello, tumeingia tuvuane nguo leo, ni tit for that. Moto itawaka leo. Haya, Morini Kerubo, wimbo gani huo kaka Sungura?
Periske Munto abataba tuned in Nyota Ndogo Kamsupu na Kiabu mwana Minto Kakasungura nde wero nde nie nde nie Zablon Zalo Koza sio wote. Okay, Jerusha Mbati Jerusha kutoka Kikuyu. My answer is yes. Kobando mujadara, gather people, leta abantu just gather your friends, share. Oje tora subscribe. Make sure please you subscribe. Utara so show, make sure wa subscribe ligabu ili litosonge kwa pamoja. Emily Ondie COVID-19 which means kuna COVID-1. Ulikuwaje tuambie kweli. Musa Juma ulisikia wapi? Oh, haya, sio mimi nimesema. Gladys Ondo, yes. Princess Kisitivina, very true. Leonida Nyabuto, hello kaka, tuko pamoja. Jeruso Ndali, niko ndani from Upper Hill, Nairobi. Triza Onyari, abande ebako basoka bae bampake familia. Haya, okay. Anita Njeri, ukweli kabisa. Kaka Sungura umujadara tubwate litukulia lero nigo tubwate liswali tokobolia lisini nigo tokobolia bantomani baito fellow men. Meanwhile, keep gathering people here. Keep gathering people. Keep gathering people here. Share widely. Share in your groups. Asore Minnesota, UK, Saudi Arabia, Qatar, Kenya, Tanzania, Uganda, Kuwait, USA, popote ulipo, please share with your friends in your respective groups and make sure you subscribe. Martha Bonareri, Kaka Sungura na korolile, all smart, naambia mashabiki waingie ndani. Leo niko nde wero kabisa. Kuna kitu hapa inanipigia kelele but nazima hii. Umujadaro yoiga igora igakate siova geti ombongi basacha mbale kera balire gusene ya bonus, kera balire gusene umushahara, kera bwatire gusene ironi hako basokosira kurunga pi. Noro mujadara mwasuggested group yesterday. Mugatebanga basacha mbale kera nyorire besa kubasokota makuruka gochikorigi ndogo isiko webe familia. Bono nkuburi gamangana aya nekene abasacha mocha iga ese screen mutwerese ngaki mangana aya, these allegations, how true are they? Nichio maene lero nyumware video tu upload ya YouTube bali mugwetire channel yaito video ndo chia pikiri sana Kaka Sungura na batevinche gonda mbaletere content. That is my work. Kendi yonsi keko koreka njia gonde ga minyoke mbalentere. Rosi Ndege na kororire Jani Musioka nimekuona kabisa, asante. Lydia mamake Edmond na kororire Demvina Bosi na kororire ga se team comedy jana muliwin. You kept the comments on fire. Na leo I hope it will be the same. Tianda beke background ye show ya lero. Anya mwarore video twashutia today kuri aliseke nyorugia Kenyoni. Aliensema ya Sensi Marani sub county. Musacho yomoro mwalimu konya ataranyore bese gabwate mukungu yomo. Ekerari kwe mukungu yomo nene bali mwagochi video ino ere YouTube na boko watch badaye. Umukungu yomo nene igari gukora chikonda. Ari gukora chikonda wakanira umusacho yo school fees. Ari gukora konda. Ari gukora chikonda bw'abantu umugorege koroto oirane college. Umwarimu oyo ekera ba struggle anyore gasi akari kwemeremo akari kuna TSC umwarimu primary. Timanyeti ngaki government ku work but those days
kera kwaberire sike emiaka emengo tarari kuna serikali rikwarikirwe nkwaegwore chibesegete in bulk akaegwe nibe ntambe sana akaminyoka akarigira ikungu ria kabere akarenta akaria oboremo akariagachira enyomba rikamenya bono omokungu oyio koreng'ana na abanyakenyoro arise twarengerera omokungu oyio obeire gakobachana ritang'ani koreng'ana na abanyakenyoro na abaibori bamwabo bagoteba ng'aki omokungu oyio omoke iga ateaneti omosacha oyo omoire gose na amarioga I don't know efamiri are goteba inche timanyeti abanyakenyoro bare goteba I don't know omoire amaru bakobeire esiongi yaani omoire amaru bakosarikire omotu bono omosacha oyo tamaete komake decisions omosubati oyo otagwarire omochi oyio pi otagwarire ekenyoro eki pi iga akobwata omosubati oyo omonene omotiringa kweri kweri omwaka omoita namosiba for 6 months buna mwaigwa agoteba akamoirechera for 6 months akamosiba amaru gakwenga to the brim gakwenga amaru ekenyoro ekegemo naende buna kwaigwa omomura omwe abateba ari osaririe abamura ekenyoro buna akorora obwate akabese nobwate efamiri iga agogweta amaego okokorekani okobura omosacha moira ogende oigwete omong'ina oria gateba ng'aki abana bangire konyoma ekenyoro because ya omosubati oyo abana bateanire because ya omosubati oyo bono kaka nkoboria iga nobomaene ng'e ekero omosacha anyorire nibo iga agotama koruka I don't know tiga mbae link iga omonto atosabere esho tochake eyemo ase eyemo korwa iga ase estudio that is nere riswali tokoborera ero inki gekogera why akoba ensi ororie agoteana chikomwansera inki what is the problem tiga mbae link tochake esho tiga mbae link tochake esho immediately tiga mbae link esho tiga mbae link link ingoba link hii nitaete koba link ndio hiyo nawapatia saa hii tu ndio hiyo coming. Okay, live link ndio hiyo. Kuja hapa mtuambie. Nataka mtu wa kutuambia tuanze show. Muntu atosabire tuchake show tumauchaka gusigikania. Amasacha ari arenge goraiga ntegete mucha mwetete kweli mutebe ng'aki
Lere mashine kare konsumbua timanyite mochando ninki. Leo mashini inanisumbua sijui setani ngaya tusabire kake kusibire chanatame. Watching from Red David Njuni. Somebody atuombe I'd posted a link. Ilikuja kweli? Link ndio hiyo, mtu akuja atuombe. Sijui leo mashini yangu inazimika ovyo ovyo, sijui I don't know what's the problem really. Sijui shida, but then tunashukuru Mungu. Toka nyorachi machine we will not have such a problems. Toka nyorachi machine chingia hatutakuwa na hiyo issue. By the way, we are fundraising for machines. We are targeting 380,000. So asante sana kwa wale ambao mnazidi kutudonatia hapa. Mungu awabariki sana. God bless you so much. Haya, link ndio hiyo hapo. Can you can join us via the link. Link. Naona Vitengo amefika hapa. Join us via this link. Acha niandike kwanza. Leo mashini yangu iko na shida zake. I don't know what's the problem, but then tunaomba kwamba shetani asindwe. Okay. Link ndio hiyo hapo. Link ndio hiyo. Join us via this link, Join us via the link. Link ndio hiyo, kujeni hapa. Okay, good. Haya, Vitengo. Hey. Wairire? Wairire bia? Kitewango. Yanda. Tusaberango. Okay, let us pray. And developing Master God. Father, we ask for your knowledge. Whatever we are going to discuss, may it be of help, Father. I pray this in Jesus' name I pray. Amen. Amen. Okay, nabukwale ngo mwengega. Nilikuja kuchungulia nitoke. Utaki kuchangia. Haya. Amos wa Kambuni na kuona Vanis Kerubo na Kibwa ile vya Alexis Muhudumu. Tuned from Baringo South. Karibu sana. Mishi no harati. I don't know, Mishi sijui ameenda wapi. Chira kora Waiguru. Okay. Mishi tigacha kwa nini taratama? Mishi. Mambo. Kajo tamuoji. Kwa. Wapenzi watazamaji. Terero wande mwana na so ansa benanyora waikire Vitengo na kibona. Miyande. Waiguru wako begete kwa. Waiguru wako begete kwa. Waiguru njitanya kumbeka nche ngwanja. Nche ngo balike likuru watambe. Ainje rero angale iti. Anita anaenda ama igandirira Anita. Kaka Sungura. Mishi network ya ore aronga kie kare kama. Kaka Sungura ga Antonio gweti. Mishi network yako leo inakusumbua kwa nini? Ani munyu gweti. Nchimanya ni moiwete wewe kaka umsiki. Inakatakata kusine yane kubutura. Labda ni yako jua ko clear kabisa. Nendo je kuna kumona chanacha. Yes, Mishi sema. Akiote. Bwana alikuwa abeire. Tuko salama. Sembu yanda. Vitengo tujakire rende ngo bwate kurmaega. Abasacha igwa kuru kwa abasacha. Tiko musata nyore besario kumanyanga hapo kuna moto. Yani ngotebyo mutenga mwana lero tobagati pampas nangu chibes cha pampas otenga kanyo mwari bumutinga yasa kwaganya yani lakini abasupati barabo tissue paper ni kando. Huyu akitoka huyu anaingia, huyu akitoka huyu anaingia.
Sasa na hiyo maisha unajua, ukishajua mtu ako hivyo unakanyaga kubwa ukiendanga roho safi. Iwatali basaja Hakuna boka. mwenye lakini hapa sacha njera msacha wangu kuonera sababu nimewaiona hiyo live. Nimewahi kuwa na mtu kama huyo hadi wale wako hivyo mama. Osacha kera babli yani nabo konya muntu pia kera linsipi nabo kumukonya at least unamtumia pesa na kuambia leo niko down niokole mahali fulani na muokole like by the way niliona hiyo video ya sijui ni Kenyoni. Yes, hiyo video ya leo. Hey. Actually niliangalia vile wanang'oa hiyo nini. Jamani. Yani omusubati osturago okonyo musacha from no yani kurunze obo monto ohiko obo monto mana kera abeiro monto mana then from nowhere omana koleto monto ukaberi kera letu ukaberi omanya go disrespect these other people not remembering that umonto na amukonyete akamurusia marabanze akamubikisa iki oni kiringa tari gutegerera baibuli umuchui tari gutegerera ndi bwensi umuchuyu. What do you expect? Keri twara Kenyoni gari na kiki bono by the way abasacha mbali kera banyorire chibese bagonjo papi nishigendera bono njina achire Ronald na kibono ayo tumbi ande nichi mugeni sana kibono esta mambo esta yes mbiyande esta umepona yes tebango ongea tusikie okay esta narwarete tindamanya esta narwarete ndo chogweni network yangu ni kama ni mbaya so bina Mare. amunge macha corona Esta tunakusikia, ongea, is your time. Mimi kama network yangu inakuwa nyuma kabisa. So nilikuwa nasema hivi. Mwanaume akipata si eti anakatanga. Inafuata venye unokumuira. Tinga ati yangu na mali sio room kungu isiko. Anyora mali alimu alikitia mara lakini wasate na runa bene. Lakini ana nini mpaka ye. Sabu ngara kwene na kinde moyo. Bwana wasate kirabana. Ati Banyo tukibeza. Wasujinga ni ndire to boko ngwa chaka nyora chinyinge bo. Au chio bo muve. Au chwene. Lakini kubwati na ndimo kundikia bwati. Kendera mbiore ndo chichi point no bwata. Network ya nere mbono lero guseni I don't know. Network ya nere mboseni ya. Wana ya kwa. Ronald. Yo. Kyote. Mbiande mish ekimono gwante etyo kemiri. One Onto boli kemiri gake. Muri ko nyora. I didn't Leonida. So chibese chiwa apply as both genders. Lakini sasa mimi nasemea ya mwanaume sababu nimeipata mwanaume kama huyu. What happens? Eta vipi change? Chibese chiko muroma iki. Atera answer yoga. Katika akabwe mwenye iona hapo tu mtu unaoiona ilibidi mimi nikanyage kubwa juu mimi siko karibu kufa na ukimwi roho safi. I'm still young. Yes. Okay, I don't want to die of AIDS. Nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Umeifanya uchunguzi ukajua kwa nini bwanako alikuacha akaenda nje? Umeijiuliza swali?
Hapo ndio We, watu sijawaiolewa. Ronald, point of correction. Ujaiolewa? Sijawaiolewa. No. Ilikuwa boyfriend girlfriend? Of course. Hata kama ni hivyo, there must be a reason. Aliona Actually, let me tell you, Ronald, according to me, nilikuwa namjua vizuri sana. Ni yule mtu mwenye, yani in short, he's a womanizer. Yeah. Okay. Haya, mish. Ni nini Ronald, sema tu. He's a womanizer na mimi siwezi deal na mtu kama huyo. No. Okay, topic tunasema kwa nini wanaume wanapata pesa wanatafuta watu nje. Hivyo ndio topic inauliza. Swali. Yes. Sasa unajua wewe ulikuja late, nilikuwa nishaeleza hapo awali. Sasa wewe ulikuja after nimeongea. Okay, sawa. Wacha ni assume nimeingia katikati. Lakini no vote wanka kana ba ko be witness yana ba mintu ko semi. Lakini Inachakira kuchangira mjadala then you mkaulize hiyo swali. Unajua sitakangi kuongelelea my private life sana. No, we use real examples, real life experiences to teach others. Yeah, those are some of them. Lakini anyway, mishiendelea. Kama mimi huwa napenda sana nikitumia my own examples ama example niliona, si ile ya kutengeneza. Hiyo ni poa, naelewa, si ya kutengeneza, tunasaidiana hapa, you understand. Mbese wana mukale ko urukani yao nani Bitengo aye wakana kwa roje tigoso kechigali tokunoki bate nivo ju omonto keranyorire pesa akorige bako ibwe uniform bono nonda mbwegete uniform bono nje mukao to masaga nanas no ngobeke uniform umpimere uniform skirt ne blouse socks onde terana ni uniform orengere tiko chukuri skirt lakini maana tigana inde narate abasacha mono once kwanyote gosenero ni mu apply tena mukao ane mono konyora au abegete mukao naki tokoleiga to extend osene nyumba Bono to era ini eli yao sabe mshwari gose ngorere iga tanda to oichoria karoni igali aseli etali yao tonyore roni to extend ali gose ne nyumba bona ya kwa buri era ini yao yatumeka yenda yo yeroni eroni eli tuko tebi bona ngosokere aje bona mati toli ko ishwororo ako endo ikaranza geta na ngina mono abasacha abangi ina neru nyama ngana lyonsi pyo mu muroye bona eroni yasokire mama bona eroni yasokire ndutaite kwagache nyumba mu muroli bakorete eroni eli bona taliko taimukaje gose eroni eli yakoraki yaya ayi bona au chakotebi kero yiri nje naenda chiba sirio maite narangeli una kirwisi minagenda wale akote bikera ayeletre chibese na chire nginangeigo ano otebiringina nango sokande igango nandi kulige ebi omotego sekende ayabona maite to orusirie sabo muna mokaye akoruse wana conversation ere nangina wana aja noenda ko complain na ki maite baba fikite ya nyumba korumambia gasongete wamene mama omongina bana sengenje na etwe libutano ana bata muganya yenguira nale omondo agenda omanya kobusura chinda siko asemetie nyemeke obusurira baka abana be school wana wacha kwewe etikesi bako mukungu bwabanyene ominyo urugabu
Oyo ikiwe geita nati Enoch okorete ong'ete ndei. Okwake sabu mama linali ukoboli ngai mama baba fiki ngai yagichiete kun mambire ndi bunaga sogete wande ingo nganye omaita abangina ngai no togoja twasireria abana baita abamura baichoire na mukaye bali bedroom baichoire na mukaye roni atokire gosecha eli bale gotora epona siasokire bakwanira ali room bakoli lakini mumurase ngenje bane birengera libirale chibese nechinyinga konyore pona siye goseroni chibese nechinyinga chikale bano ko minus mukao asengenje mukao birengera lya bwate ne bitambe ano maite bano kwamenya kurwa omoto kwagorete tona konajwa nora emashini yanya kwenda konaja motolire no mocho kwa extender ye nyumba chibesa waruro kana chirochio nakuru Kericho yani wanolekerase chibesa akobusura abantu kubusura uwo yote komani chibesa de chioka chibesa omuntu mega kurwa yani osiria omongina no omongina mother-in-laws yes akotebera mugaga buna omwana ngoira nale igande betu no mutago chikogora okorera ndi ose anyorera aendo chikuirania masakara kyo mwana onyo ataigete form 4 omo murogo no mate ataigete form 4 masakara kya kali kuligisiko gali ano mongina atete tu mwana uri omo murase ngenjo namo musere to bobesa bakega kamubekeraga bana kwa omoga kwenda okora chibesa chiri oirana bana kera iranire chinda bana chiabwate kana kuruma gaga ikakero omondo gachete baka bana be school igo chibesa chiwa kitubeti kubusura bana obusoira bana embegu ya chirekera haina abakena banene bana eto ichira bana tindi gosuka ali bana nanje naonda ali gosuka ali bana nanje ndagitenda nanje ngomubeka nyumba korumambi tolika mure bakatonyolende yende nanje tindi komutiga nanje bakambe inda yes chiere no mutoli to chikona chibono lili chielire nje bana ninje ngochaka nduma ite toko ego eregale koenana twe toko ego jana ngo soko chiali naenda narete jana torole tuchie drogono no ngoruga naragiria abana nasibie suguri natebia abana stop tato mino ikurwa suguri chabe kukana kagobol namude obe eroni elio maete yaera yaera bana timaiti ngogwakana That is one of the reasons. That is one of the reasons that makes your husband to run away with the money. Okay? Point. Vitengo is responding. Kerachi etenechi be. No. Acha ni kwa. Kwatira nire kwa irani de bosa. Irandora. Tori gosoka. Yabano ligelia abana bayigote. Erari yembinu yoko ichori eroni elia ayakane. Ayabano gosoka. Wakoreke barua kia wasibichi yanga. Wakonyorera nyondaga watagina kiwanole. Yande. Nchunga 500. 500 elianyo lakini otumyete ebirore. Iko ni gogoirana kwa gorera abana gosengo rugali chire pack tiendagera abana bayigote omosachere ka kando liri asogete ne chibese nyina akanyako gotebi ngochale tigaende mwangi naragire nje na abana ngolige libo full stop. I Ronald Watson kuambie edogo chiga ni 50-50 omukungu kanyore chibese anaka hivyo omusata yakanyore chibese nere nabo igo bane etole 50-50 ondete yoga igole 100%. Omukungu nere bunakanyore chibese igara mente inigo chisobo tago kora kende kiamana ni kwenda kwao hakuna kitu yenye atafanya kwa hiyo nyumba
no musacha na umusacha rabona ako ndo busura abana batko kinda chacha akakore oli geti bakama no school bono musacha nayo le busa afadhali karansana mama no mubona ki chibese chimama na kioro chitogo chikora libagango amukane abara misuse go chisobo lakini obero ochi libakali ogosoka mama minonya kogotete ngoira nare aya mwana ngoira nare mara ko bangu mwakirande simu ngo mwakirande simu na kyo communicate no musacha one njegingo mwakira teli goso mamumi mother in law simu inaingia lakini yangu haingii aya bano ko tena keso na kwa mtaina ki yaya aya irana mate bindo bire none ko kora iga bono naro ngo sale kule go chia bune chibese icho irana omusacha bana kera ko irana atikali ko sele chiribusano nchichiko na chomote chirusio chichweli chirete chigora amabati chiribusa aya akera twanyalde chibese pera agabu kwana ngaki mukanera tindiko mwabese aku misuse tigato bano tokole diri na mama ko manyete mama mino ka mwaete mubekera igabona muri nere oka mubeke kan chaka ko beka chirongi chirimo siaruka kwa kabekire tigana chichinisi wana chinanderete wana kwanyoli lebe kwarole kanene tinye chinisi eli ya tutu wacha kanande musiaruka yao kwale kubeka musiaruka eli nero komenyera mu extend ye nyumba abana ngokina bale ko maega igo once kwanyolde tumia buya chibese wacha ko siaruka ga igo no kale chogomora epa moinali no menyete no Getty, this was your message. This was your topic today. Unmute your microphone. Mbongi. Getty, whatever can I say upon us. See, Obako Benny, you say to Benny, Christopher. Nakibono. Oya, to go very back, painter. Nale mwana no muntu seito era ngo kwa ke aquí ye ekero musada nyoro chibesa anganye kuri nyumba agende nanda irane nakitogene tomokole yanda ojibe se bibiri nakitogene tomokole tote munganye no jiro igiro mukungu munga basi kwa se bibiri alote bai Valire bakora makungiranira gocha musa. Ono ngati mu habere. Ona rebo. Otino ngochi. Nyango chibwe se Biblia. Toramo geti. Ase Biblia fast bona ngochi buri swali ne aseki yako era. Omosa time musa chabweka baka no mukungu. Na inki First Timothy 6. Ngote Biblia. First Timothy 6 out there. Tianso meke gusi. Okay. First Timothy. Tocha kere verse 6 to ikere 10. Ego tema. Ekene ngoja hiyo na verse 6 ni verse 6 inaleta solution. Wacha nisome verse 9. Kolende abo baligeti koba abanda nigo bagokora se ogotemwa no omweto na okugani okonge gotali nengenjo kole okwo gosalia okwo gokolimeria mwanyabantu bachigosira na gosaleka na pateni amagoteba na kyumuchakano bw'amabe onsi n'obwancha chibesa abandi bakugania ayo nigo bagwetanana
kurwaso kwegena na kwebeka abanyene asobororo obonge. One, the first reason, either man or a woman, the first reason is owancha chibesa. Wikabamanya kwanza owancha chibesa ne ritene liebe. Naende ekiroga netikobo munda nesinginjo chibesa na chibwato muntu gete chiko korange. Mekiroga te chibesa litukondrote yani kerota bugati imusulie pizza ndigo cha miro yao imusulie nyama ndigo cha miro yao apata Yesu kumekobora evono lakini kero bugati chibesa igokonya gose ebese yagotebirie ta uchumi supermarket gore kwere ai chise china chokora noneti etivi konya koligere gwate ha tindi gwetaga bwana everything konyara lakini lituko liyo gwate besa okonya gwaikira se TV chire chikoni 40 100,000 150 yani unasema si ni kidogo hii inaweza beba ya na ugo chigwete ya kwanyora ebagete umudundo no igwete babegete sijui awishi ningekuanga na mavumba unasema hii wimbo sinaimbanga vizuri, hebu niingia hapa ndani kidogo. So unapata siniweko nikunywa ka taska kidogo. Sasa pale ujue pale pia kuna wale wanajua kuzi poach. So umeenda pale hata kama umeenda kusikiza wimbo unanunua Coca-Cola yako, utapata mwingine amevalia kaminiskirt anakuja ni aje bana. Yeah? Sasa utajistukia bibi yake hajaivalia kitu kama hiyo, na sisemi ni lazima avae, lakini I'm talking what how inafika aje bako mtu anaspendi pesa. Umeelewa? So egentege tangani egentogia saliri abantu kali basacha boka abakungu nono mukungu onyore besa iyo igokumwendera mugako. Yes? So nentoki no kobeta ma una mwanya wavasi na nego teba kurende abu baligeti obo koba abanda nigo bakogwa asogotemwa na omweto na okugania okunge gutari nengejo. Yani kirogo yani ubwa tibesa uganetiko bomunda igo konyora kwagura samatema. Unless kora Ayubu matena na alenge tajiri sana lakini alisimama sana. So na binadamu kawaida binadamu ataanguka kwa mtihani. Na unajua hivi, lazima ujue hivi. Ukitaka soma Ayubu 1:1. Yeah? Nobuatebuko. Ayubu 1:1. Iye koroki na Nyasaye na Shetani, they are always communicating about you, about me. Yeah? Nyasaye na Shetani huwa wanaongea. Shetani anamwambia okay, tigango torore goserona ditarigo nkolea gosetarigo gotigae ambu atinje. Nyasaye mote okay, mote mengo. Lakini to muru asense ya usi na arenge omuntu uri kuru kwa Ayubu. Yes. Omuntu yini garengo mwegenwa na niga bwate nkore ndonge niga mwirugete Nyasaye. Yes. Agetanga kurwa soko kora mabe. Ere na bwate abana bomura batano na babere na abaiseke batatu. Naende na bwate chingode chiri bwisano na ibere ne chingamia chiri bwisato ne chiombe ilifwe yemo. Ne chitigere chiaberi amagana 5. Naende na bwate abasomba abange mono. Asayo omuntu yo nigare ngo monda mono kubwa abantu bonsi bamenye ta sense ya mocha. Yero. Abamura ba Ayubu nigo banalete gukora emeyega ase chibisi keroyo mo ase litukuri yaye. Nigo barenge kurangiria abaisike bamwabo baria batatu bacha kuragera na kunywa amona barabwo. Nyuma ya kero omuyega koerire mambe chuni Ayubu niga arenge kurusia kera omwana oye ekengwanso asoko mochena. Niga arenge gukora igo ekiagera arenge korengereria oteba ande neba nga onde bwa abana baye okorire ebibe. Uramire Nyasaye ase enkoro yaye ime nabo igo Ayubu arenge gukora butambe. Pakairenga
Aliyesinya saa kuboli shetani ninkinga yugo chinkyo koraga shetani gomotena inko no kabali tukelimo abana banyasaye bachite kweorokia asobosi bw'omonene saitani neragachagwo asebare yeon iyo monene akamuboria saitani naye ng'ayukorwa saitani akamwiraniria nigo nkorwa ase etaro yane nkona gwetana na ase ense yonsi naende nabo nkona gotira na gotirimboka aroro agwo monene akabori saitani nayubu omosombone kwarorire bunare monto ndetari ase ense onga bunere nigaro omwegenwa na obwate enkore endonge ere nigo anyirogete inche nyasaye naende nigetangete korwa ase ogokora amabe eri saitani akairanĩria agatebia omonene ine ayubu nigo agosigete aye nyasaye ngencho etayo aya nigo omorendete na komokengera ase chinsemo chionsi era amo n'abantu b'enyomba yaye yonsi na gento kende gionsi abwate iye nigo osesenetie emeremo yaye yonsi agokora naende gwakorire nibo yaye yamentekanire mono ase ense ng'endera gotirimboka bono tiga tutiere tone entambe abange mbanyemanyete bono gento nagoteba iga banya nyasaye una togokwana iga nyasaye mbagendete a serious conversation like is a fight unaona nyasaye agwe hakege kubana umusombone kwarorire mukwarorire gunago ntoleransi gete agonsi anini shetani amayo motena gose nesingi nchomugiterete na kinta moikere no enda gochinse naende bakwamerera nyomote ngore singi nchomweta ma ogutachiri ogonge na kyokonyorago gokorera okay nyasaga mo igo no botajiri kwarorire aya irakere gitokia norore gose nantige noroche igo bono onguancha chibesa yani gotonda no kuwasa amatem because setani always gaga neti aibono na yakoli esingi chama eta aibono no gani kendi gionsi tokoboro ya no maete ebibe binge tokonyara gokora ebibe onye koro mutaka okero konyoro mutaka iko konyo kwanza sina na mete ngakiete pipeline pan mambi kile mambi butambe kinkwende gasi sakuna moja umuntu yo igaga ale ambenyete 70 fro igaga igwire dirisha atugaime agosaba neriogi ya baba yani baba nifungulie milango yani kila mtu anasikia yani mpaka uwezi mstopisha bwana unapigia sisi kelele so huyu mtu wakati alipata job sikuwahi sikia kelele ya maombi tena sikuwahi sikia kelele ya maombi mpaka siku moja nikamwambia siku hizi kwani Mungu umuombi vile ulikuwa unaombanga ati unajua brother siku hizi namkanga kazi naamka asubuhi naenda nakuja nachoka so unamwambia mbona wakati ule ulikuwa unaomba sana so unaona hivyo so mileti na kii shetani umateta konyago kokwamate mukabisa so ebibe imonye to umutakatarira raisi igo setani gakoligiwe uri obwate besa uri amaite na ki umuntu oyo ngo murutero gotemu kumpaka akore sinje nabwate besa igo no chobon riswali ngendete go jibliko yanki gako gerabasa yani kango guchinade mwate abantu bakungu bawe babasacha babo bagenda isikora kisinge nje mwabeka abasacha bono mbeka abasara inkeko abasacha batiga bakungu bagenda isiko is because bagura samate mesinge njo first Timothy 6 verse 10 yoteba okwancha chibeza neritina liebibe and verse 9 amagoteba ekero bwate chibeza okugwa samatemwa bono a solution nei you first Timothy 6 verse 6
ekene okobane chingencho chobo nyasaye amo no isaneka no konyoro konene yani kirobwate chingencho chobo choke nyasaye na ndo isaneke to kuno konyoro konene ko bobonda. Ono what can I say now? The question was, we have to answer why abasacha bagutiga bakungu. Na nimeijibu hiyo swali kibibilia. Sasa wacha niweke Biblia kando, nijibu kidunia. Kwa nini mtu anaacha bibi anaenda nje? Ntonkero ekranyo chiwe. Ekranyo chiwe. Ntonkero michi akuwa ne point ye mona ki. Ekranyo chibesa yako gole ndagera ora urugera abana manya gosibye bintu batebya abana mbakwana bono umusacho umaite kali bintu byokugocha kubisa kamwana kandi nkaracha kagocha gate bitatana twali nyama okay tata nabako boli nkimwaragire ne twaragire nkimwali enyama twali ochikoganye nyamecho nyama teyo ro mugako mata gukiri tara okiro so marire ochikoganye nyama nyo nesukuma kolentero useli kuneni na lia kolentero bono mata kubuli nyama mwali ngayire noroche bono I'm trying to now to summarize some of the reasons that make men go away. Umusacho gago cha konyore bonus yae. Umusacho gago cha konyoro mushahara. Oroche, umatenere mwenye bantu. Oroche. Nere nacho atu arobo sibole bugu renta chibese chonsi nyumba. Because umate kwa muli nile nyama matuka mangi. Nere maybe in a way ya kulipisha kisasi lazima ataenda ashughulikie tumbo. Na unajua na vile tumepata chibesa nili chibesa kirugwate chibesa igukonya gwaswera matemu. Lazima kwa hiyo harakati akiwa mwanaume wa tamaa ya wanawake akiwa kwa hiyo harakati ya kwenda kununua hiyo nyama kuchoma nyama atapata rafiki amwambie ya karango lele chubemo sababu akona pesa wallet bado namdanganya nunua tu si ni 150 peke yake okay kwa hiyo harakati rafiki atamwambia ama hii sana sana inakuwa ngenda akora gaki ngo jibole kora wana bantu ngo yibara Dennis winkira no ekera achire kwanyoraga umukungu naro nere egasiae na ba expective nyama tena kigo ikangende koligi osonyo romosani ongaini romosacho na ya bwana bwata nucha baisika una baisoka tebia bwana bwata kama na nje na bwatire ma akamonga kwanyore sengencho osigeto moshio yo ya bwata na nje no musacha bwana nki toke yote ninji bwana kwanya bachire wameenda lodging inaanzanga hivyo sawa unajua ukionjanga asali inakuanga ngumu kuacha you see that so the source is always from the house unaekimisha tena urugera by the way no ninche manyo na mukane atibako it's not that I like nyama sana but akuli basi bintu that one hata sidani kama nitampea pesa nitakuwa napeleka watoto shule nalipa school fees nakuja nachukua watoto ama nachukua omosio akamwana kalinganje tena na kala ku hotel twaragira twira na tevi omoshi to sote atwali we are human because you need to onya gyomogongo na nche kwa gyomogongo so that is one reason ekawaba sacha bagenda isiko bona ngotigera oyo ndambo li swali kindanyo na ende chipoint na ende ninkwana geti njende tukukwana lutyo mwerio Edwin orosire tige Edwin ararwa maoni
Okay, Edwin Karibu, Ben Christopher today is with us on the screen. I hope you will have something to say. Elizabeth, karibu sana. Dennis Oseko, my brother, karibu sana, I see you. Emonye Swati, karibu sana, I see you. Stargal behind, I see you. Okay, na rero tokore buna mechiende gukora tafadhali ekera gwakwanire point onye tubwati any other question gosonye kuigwete nga you are not speaking na abuna bono geti atebre okwira no watch back obe back benja then rigwa kwabere nga you are ready to respond, you come back because ndo just studio ready ejera ndombara abagote mogojo ni abate studio full. So I hope tese gukora igo ula nande kera gwaso rende gwa chinsa kwaligere chinsa. Okay, good. Tiana somaji commenting kaigo. Emily Ondie Kiti mcomment kama kawaida, she's leading here. Felicitas Yomari, asante sana. Eddie, that one is true. I experienced that in my marriage. Wow, I wish you could come and share with us your experience. I'll be senior. Okay, nabokorosa. Sawa. Eddie, once a man gets money, first priority is to add a wife. Okay, yeah. Oseko is here, will tell us. Edwin is here, you will tell us because we have men here before we proceed. Edwin, please, kwa very ragai online for long. Yeah. Bueno, inte. Straight to the point. Aba saja kero montaña, ¿verdad? So moñete, ngote meren que on quiere eso musacha nya konyora so pulimura. Ebe musacha konyora le bese nyinge, nande ikiranyo le bese de nyinge. Okay, inkubuga kire na kunyomba na kibwe bangete na no morugio. Kama ese na bomo kungwa ko engai ko nyomba mwao. Na kera ko ire ngai ono na bako na bese ki Kigangi ndenda tema isikali asengo nyorera. Lakini onyoru musubachi uko kubwa tabia ekere kwa nyorire besa nago kuwere uno morugiogo. Njera tuyora ngego soka singi njera yogo chikoligi chiko no bwatera Igobo to some extent apa kungunga bango changira bare omugako soka isige kera nyorire besa. Na bako nyora kwebekera niribono tenga ebese ringanye tebono na injenje moro kinga aisaini. Lakini gato biye gago korugera biya ko kwarure ke bakomara baba igo koira macho konyu kwanyure go isibiri biya go kogenire biya na bako tan aya pero timbwene ne bane kenyenge ngo jibole na bako tenga sigango yingitensi bere nyomba nimbwa tomore. Iga koriwane gente ke gosokia baga kabange chiko. Omore eyo nyomba. Omore ndakore nyomba n'ubwo tekinde yonse. Igo bono toko sababa subati aba itoma eteke korie ke togo kina bono toko nyomba. Okonyoru sabati nabwate chibes. Nayo mwaka nobwate chibes. Bono gogo chiko kwana nyomba ma etoko kwane kendo Inga bono nabasacha boka muri nyomba. Yes. Onde tai. Bono nakige go suguma wadenga lero onko genda asibete ni karanse. Katika ile hali yogo ikaransa none aso ikaransa nyombe yo kwa gofia. Kwa kiri kwa sibire bya bibere bitinga. Kwa ramonto na karo kare gweto asogete njerende wadenga ono tigandu serio yo stress. Na ko gweru stress yo matiki kwa gura mate mumekwara gure. Bono kwa makoru oro kwa nyora kwa narire. Nori ase gwajiete bono gose gakare gukoira buya kero kendo koire no asamenyete. Kigago goturite buya. Amate kera gwarure gose negasi. Kwegwa gwe saba. Kwegwa amate gwe sibya ya moriro borio mukwara tarue ndagera kwari. Kikwage niri gubo. Mwago taliko ge nigunyomba. Ngakyo musacho tasoke. Igobona mangana ya twanya ligereria koruchinse mochonse. No entwa basacha rendo musacha na boko gosa lakini umukungu no bwenete ko wereka mumu gako nyomba inawida ataliko gechibwa agenda chiko soka ichiko. Aba subati na bara mugo kwanyorire besa konyora muri.
Kali abasacha bokare to kotamya musacha nganero kokaleta rebe. Kole kasi ekara kari kwanyo rebe se na inje ni tingo na bese na no musacha. Naliko ko ikaranse mese ka tua banga ngaki ya ando wate project ke todo para tu. Kali musacha changire from scratch. Omukungu era kaganyete nyomba igobono mwezi mwe karakari na kimwanyo rebesa none bukumba tebere omusacha nere omutube nyomba so ko bate there is no man can be a tail is the head of the family nero one akwonire apa subati mo kwenda ko gunzeri jiko mwana tegerra na kiawe none nyomba kiaya kiawe komsana kwanyo rango musacha kiraro ndagira te yakoli mukungu era wanyora ikaranse kero kuigore abige tamagore kero kuigore getuke ako como boli nan ki kwaro asiria ko soliko mugaga bwe minjo soliko na baga soliko osikia what do you expect next yombe ide duara marembe omorembo okobura omugaga soke aende isiko aliji kali isiko anyoro yo como triti biye igone nyume ya saliki andi njira te musubati ora basakoli ba musati oyo ahora na uncho na vere ndugu nabwa tamange lakini tanga abati tikabecho okay thank you to tikaponia tame thank you aya before ntarareta na my brother Kioviri, I see you Stagal, karibu sana. I see Monyorere network yao iko sawa, naona hapo iko fiti kabisa. Thank you, karibu, feel at home. So ndage Edwin yochangire, allow me nkorusi as screen Edwin so you can exit so that we give space for the rest, but you can be watching, you can be following in case you're on something you need to respond, you come back. Okay. Thank you. Okay, Ben ingagi Yewere manzi. Mesingango roho go fire moine comment moino ragere aro karibu asesho. Tu comment mbwango. Yes, tutebyango ngaki. Ono umusacha na chirenda nyaro beso ubwe pona simote ba asoke. Bono mboro mete chine chibeso chienga kienga munaga pona sige chaiga. Ekinde gento sine kiari mo mwaka tingo manyane yakadengo mwaka. So onya kwa dia kwa nyoro beso wa soka njina bona ndo go chonya lakini gento ngadi naki. Ebinto mbire bona naga kodire ntagende ro kora mana. Ana konyora tote beto ko tore chamo bona kwa nyorire bona kwa bengire ayoka tini changa ndoko chikotora cha ya chanji tingo tora mana tingo karira lira ba tingo tore cha na boke kamambiri miri kenduti kwa makoli tibaso bona lyali kwa bakemanyi bona banjinse china ligweto moko igweto taigweti no lakini ndo chibase nchiri kwa ndametie nyimenge mebyaga tenya kama igendo kende chibasa yapona sana boko ira bakumbu lakini ndonka lina ki asochinga keji toikire tubonega onde bwesi na wana tukwe karakali abo musacha abo musubati so omusubati nyangwe karakali tubata kabasa kago na nyakolya kapona asya kwasoke toli karra bobe mwana lakini nyagwe ikaransi ta abono ikaransi nyamba munaga tedi bewe ikaransi tega abu kabisa oganyete chiru ekyo muguko kyo musacha na igako garara ago karego enjirara ago karego so kero monto tige karakali ense abona yabirembe makweli nara okerege ntonkero kero monte karakali abalenda basubati chinga keji bagwe karakali sana aba 9 tukatwanya leo basango titetwara atika basaje style gete ine kawaida bona yaikeire bona ebintu byabagoire konyora kabasa kakego gwata marakini ntonkali naki gotamo musacha ngabono kwanyore chibashinge komo wage ndenge go kanya nonse man okay nko kanya kera bari karo kanya njetimeti lakini tinde tukukwanda kero monto onde bwensi na wena to koba no musacha go sino mukungu bana kanyoro basa muna bakungu abestaliga kama ochago chako bochinga bana lindo musacha go selire ndeti bono mwati kana itinaka basa goka kwa matanga kende yonse musacha ara kana bakara no kokini abana batabwatisa unless isogweto buno bochinga ekara kwetinya tofauti lakini ekara gwatamo musacha ngano besa kwanyara obesa burare tekende yonse metense yetole
etogweta none gasi nabekoera rinde rionsi so tiga abantu abayanya mwanjanire mutabwate besa kendera wanjana nonekera mubwate chibesa ebonasi era tekoera abasacha barabere bakora nonche ngukina nakarori abalende tata takarire bonasi mama akoendori omwange mana chinse chinyinge ninditwarenge mugondo so shortcut yarengo echitima itatato mintu tali nkonyora marura kintali omonto bwe paso era tare koimuka nechibesa yaya tinko mongacha so kero monte karakari kero monte atware besa mufuko ebintu munebye bike abasacha rabumba gotiga kunganya na bona singa kinera bakonyomo sina bakara abalero nanya kora timaji abakare nakora abalero nje mbali ko kora binte wate ruwa ko busura abana abalere bakonyara abana kini mbali konyoma raisi ebintu byakonyoma nano bole mombo iyo mishate abanga bakobusura bakonyara abana isikora kini konyoma iga maana bole mombo iyo maito lirikare nakyo kora musacha bata bakungusita batano okoba abwato bole mabonene nandalenge abwate chae nyingi lakini rare bintu byabeire bikongu kore ndekero monto tige karakari. Thank you so much. Ntarareta abasacha barababere Dennis and Ekioviri ntagete kura munganchere in a few minutes ndete Elizabeth na Stagari bakwane before men, you know you are being accused, so you are coming to respond. Yes, Elizabeth. Weke mic yange no muno. Engali kukwana ngara. Okay. Ya tena ndena chikuitia phone. Muka. Yes, proceed. Okay. Bwana imwatu polinga basacha abiki bakari konyala archibesa. Kusina basacha to kwanira fanya archibesa basoka. Pai banonyera abantu babunyomba. Number 1 inje kolengana inje munangorera mwasumbukana no musacha pesa njiyo. Uiko succeed okonyala chibesa. Trojo twali chibesa soka isko okwebanga mwalinga ostrago mwenzi. Ugo tigaga ne kora bugitabu wanyu mwara bugite ogenda kagotiga soka isko nyoro umuntu oisibiti korta meetinga ngo maintain. Fika goturia kana ya ku maintain bona nda iskora abantu abango maintain ni n'abantu abango okwebanga ugo korri ikirija tomit ku maintain chibesi che bona nyoliro ojitumia ku maintain nande bali ba maintain n'abantu abango torochi bona abasaja bada mazaro bona aya ko Yandra wakore babata matarau. Ya babata matarau yan. Babata tuti bona nyole space ya isko agenda pengine una Ronald yatabaga una tujugo chona abana balire ndagera akama kote ngitwali nyama twako iga buko wati chipesa ubona utwali chipesa watu tigere isko katoro bugo tigere tindagera o mago chuti shindagera ngai utoko rusina tigere kayo toka Anche kazi sukuli nande ngakabane kebuso umuntu patikale barabugete kuboto twagende kwenze cyawo waje isikole cyokali wenje na dire queen mente nintu kai kataba byale mbona lakini ndi sibasa nechimbe chiko bayibona abantu ababa bakaninde nabuli kakoraka kimuntu netwa sandike nayo tikabwa tichibasa ikigo cyane kitwanya bina ntansi cyobwamo twe maintain umuntu watosoka ukuthi kuchika buko paralete ogenda nyoro umerana n'omuntu umwe isiko kari bange tamaitine n'yanyoro cyaye kuru ukwe bano kuchiko nyomba ko korikirije ora kadali nindaira na nyomba kali chipesa kimbwate umuntu endora hotel sesi kwana makunya kuchimbona tange kusinengo twere irubana lyako chakero chia mwere lakini kuikuyo lengwara tiro maitenji ya forever Yes, njina bongo tega basacha abwa bange bubwata kusina madara una atabe sedwa kerabwata kerabwati muri sawi gikoro teke unako nyora ba kuisha akwende nandi mpaka chikwara makuyana. Thank you so much. Amasacha nara bono baikire batatu. Hold on. Tora ruso yo. Okay, sawa.
Elizabeth, usitoke, this word in draw. Stargal, you be very brief, please. Okay, nabakwanire bose abandigererete i5 nabayire naikira kigima Karibu. ngo getaso mchadaro rero ngori karoro ni skuru twale kwenda kwanyore omoto igore na UM high ekeruko em high nandori chioro tari wanse gutamani gochumega ase ano musache keroro musuba yokunya gusaba umusache wanente itanyore gasi nainto ababandi bagana batukunya kumusabena na kiri swita atiriri ariko nyore gasi ribe riri ariko nyore gasi nabo yari otokonya igisteri yo kusabira buto musache ogisinge njuno tanga ino mochi nainto ababakando nabo tugusaba nyore atokonya asibati tigawo itaba sacha n'abantu bayiboyire bari generous bagokonya kiro umuntu sikwate nkoro yogokonya musacha bari mo boru efe mukungu mwikaranste nere ne abo begete wigi ya ina kitago kwa even tenbo lakini abasacha babanda aba n'abantu bayiboyire ankori ngiya dara nababo gokonya kotebi busiringi obukwari gopingo naborabo beka mu buko tiganga kanefe mwana Nego tugana kuitanga ni romo kuigomereri omusacha musacha oyo tali ogo oyo keroro omoji turi ororo tigo omusacha oyo afatara isisi kogai soro ng'asi awise oni ntu gitu cyande tukuigomene omusacha ono ena niruguchukwana amo muromo abo ngina nugora okunya kubaka hasi kya kwenda na kibesa nugutiringa kibesa ni chiago nayo kwenda kwa mukora basi tiga basoke isiko baokorera ababandi tutari konyora abasacha aba mubwati kigasi ngokorera muri esinge keronta bwati omusacha ono riende karmu ngokore no kwatazi ko meria kwati abasachi yenke hakitiga tuiwani abasacha nigerenke Tigawa karo kwa mutantari yogo choko ngoyin ko ngo chicha ayate ba san sinjo to ko nyana igasi musacha kera kwa kunyote musacha kangangana nere tukanyora mali ekero tabwati no boni gekero ntabwati nare go focus ku goli skati yemi lakini saye kero ngunya bitoki bike yongunya korenge guchigo no musacha na bale kera kunya korenge na rucha kamuntu gitiga chande gita asigite na ande mbiya ka gusubira ne donation Ana abagaka nabaya tigabaye nane bagokonya bari gokora ubekero banda gucumira hasi gukonya nda gukonyororo uyota bwati nero igubu yosumaili buno gusumaili nyomba agaiga igo basbad igenda mwa tigabasacha basoka ayo tigangu staga pengine tukanyomire kiako rukwanega lakini tigangu pano no nyomire onyorane n'omusacha ogo nwaye ogutigirenga tagutigireti nonye tutebe sapa naranji nangendi noli n'abana ochigosoka yagosenga agasukuma kwari kwenda kuria ekibanda omunyore nwane esire ikwini no bari gose uteirie nene okotebanga gaki nusanga mbuya muri ebinto togokonyana ekero omusacha oyo agenda enda desire ikwini nagenda n'omugondo oria osumegete esuguma yago sayi emigondo yakaire tari bantu bonse babwate emigondo my friend kwani igayo totobata tari cherezi na mugakogo asikioko bacherezi ekero omusacha ekero kwamanyorire mwa magisina kio mugakoni egasi egokora nengiya kumbaye nagatuoni ndoche nabo okunyara mang'ana otakire omoko nkikwamanyare gotebia esire ikwini onye yarenge kumugolya omukonyi gosibu kumuire gasi aye nakikwarengera ribono orire gente gekong'ina norire obagire aye tigacho motei ng'akerikere kia tiga gochanda bagaka nera nyore esire ikwini egamuongo sanyore egasi gusa nkomusigana arenge kwamanya kumusigana enge gojise kazi ni aye nikiatara konyorire egasi anyorire esire ikwini egasi onye gwachete kuba omusacha kuria housewife stay there as a housewife tiagosumbua abasacha tiakwenda wansi kwenda ya housewife ayong'ane konyo n'omugondo kwarocherema kuruga bu oyo tayo okure nkikwarenge gokora nekero bona ekera konya ababandi ochitokonya abana bari bane banyagusira osire to bakanire school fees mbobe kyo kuigwa abasacha
Angireli motokonya baturi muinoga iga ntubaganeti nandi nteto yo ubwati yo tabwati sauria kuriyo yo tabwati ikiago kingoko I know mweli madam. Okay. Tulikuja gokea. Sagal, thank you. Dennis, you've been here for long. I want to bring these three men here. Last one, I see you, please. Just a minute. Last one, Ninkoroje. Please be patient with me, please. Get your Mbongi is here. Emonye Subat, be patient. My brother Dennis, how are you? I'm good. How are you doing? Mbuyana Anchana Ikira. Good to see you, man. Mwensiga. Bueno, entagete go kwanera amangana ya. Umaite Africans igo twa chisokoro cheto chia kabeire polygamous. Bueno twa chire umaite binto bia change. There are a lot of things that used to happen yenga kia you that happen now. We have again to tokoro kanga polyandry. We have polygamy, we have polyandry, and we got another one called as we proceed. But what it means. Of late, enchera polygamous. Go practice polyandry. No monto go tuara aba chisle kwini chinyinge, lakini adali ko nyoma. Go somo subati onyomire bado na bwada jiben 10. That is the polyandry that we got now. Ogonyoranga almost bad na bahare nyoma lakini awa jiben 10 chigo chichiamo lende birangaralio na boigo na nyambari banyomete. But away from that, because that has become like a sport, bono gerigento kaganinga na gosenga na mangana tai yo mangana na ale bage kanisa ime na bogonyoranga aya almost bad na bagonyagotera ali kwaya lakini molisi geta na ba mobwate na baso eto nyomba. And it is normal. People pretend a lot. There is an issue yokonyoranga musacha kero mwanyo manekero mutabuga tikende ekero mwagenderere chibeza chia tokire kwanyoranga sacha oansire korora bunoro moriri buno talikorolekana buya and such kind of things. Number one, abantu nko bisaba the characters. Nzachini na boka anga no manye to mondo na ande to manyiti. Normally o mondo ko manya ekerale brok o se ekera bwate besa. Onye kwanya ko umero mondo liri arenge brok o ka no manyete. Ekera ro liri chibesa no ro mangana ando ta manyete. Now you get to know the kind of person that you're dealing with. People change. People have these recessive characteristics. Again, tongeringa ogonyoranga aya no ya bantu bande nkonyu baramaru lakini bagwe kora ba Kristo esa oli bare brok lito ko bawo konyora chibesa na lyo komanyanga nkonyu bare gosemba maite bintu gete bantu ngwe bisa bara lot. But on the other side again into bugate ebesa kero ya chire ngo chere na privileges chiaye ngo takere gento ke koro kunga software and hardware upgrade eyaba kungu abange batamanyiti omusacha kanyorire chibesa ngwanza ari ko endo teri engija because ngo afford yale ngo tarara sabasani bebo etibu yabago ikaransa ngo nyarare go afford certain things bigo chane class because ngo afford yale ona ayo mokungu igwa beto monto libwenchagwa igwa tikale to gabo monto libwenchagwa no ane njero go dress neji kamisi yalia omusacha wa afford rie binto upgrade ri ayo kwa metali ongo mongina igo ekentongelina kichibesa kichigocha gosekero mogaka gosoma upgrade ri amasoma bono lenge mwalimu we primary ochire secondary obaire lecturer ayedie gonya gobera abwenchagwa na yegenda kora kindi na ebwe upgrade egere tocha gutigara maega abaisa kora ngaemba abo mwabo because no ane yabanta akogamba na barabwo aye tuli akoma embarrassed go introduce yourself abasani bae because origereria abasani kwa gatwalire level getekero kwa renge brock with the time maybe onye sawa go sesenirie the circle the kind of friends oko aba ole ubugate boniga mbali balia abantu mbale boniga otabugati time for because with the time na wakinire wa change friends
igo bono neri naki ekero gwachange friends bao na friends bo mokungu mbale at the level nza jindo nyoro musacha osomire ochire 11 okoira nanga omaye konyora abakungu na abegete igari kenzemo story bako gamba neji story musacha ko igo bwato motwe ungatiganganye ko ruga igo bono mokungu tigakonya goteba nga ngosabiro mugaka maya nga genda nyore gazi nda so meka gotigetiga gagotigete gago omusacha ingo chiko gotigare na ndo ase korora meka ego era ebwenga inde tenga ekero konya komosabira maya nga na chairane akonyore gabwo nga chibeza akonyora abaletero gukwa bwino bobuya bintu mbiriko enda igo igento kende na ata gukwana igoro ya empowerment nayo musacha enchere nere naki tigakobanga naye alpha and omega ya kirigento gekore ko muchiyo nabono ngo taracha abantu bari koragera nga nayo gosoka chibesa bagole chingeni empower your wife mo empower nera bekeria koba so that ekeroko okoenda shughuli chiao to nyora nga okonya kubori wa maswali chingeni abasajo mathembale bobugate chitabia nga chingeni nero okobori gwa na ndenza chinde omusacha nonye nabo tigakoba so retrogressive wenjereria ando bamenyete ngakiri ekisokoro cheito nga to kogoranyini igwaeta kuruga abo mukungu arenge busy munarenge nona nabo kugura you can even cook for your family igenda biyo konya gotayango mukungu nero gotumia bune robot utariko ba considerating nga bono ngomanyete ngo koruga no kwa bakungu ya kabe gente kemo reason yamo gikwaro riro mukungu arosire egosarwarete gosakorete kiango tigagutama amangana ale bwogo nga kwamenyegere gukiji slay queen lastly ntubwate crop ya basacha tubwate be bamatukaya nyegero mochando obeire bwoye tigago chikoligia temporary comfort ya slay queen gozazo mozwati yiziko mondo tatageti go solve mumechandere yaye igagagerete ngabone esa oriori yarore sibeti yarabete ngoyibono abuno abwente kominyoka buchi bintu bune ebiyo nturigo gutwara basacha barabarayi baranyare go kongichinka onyaye go korora mochando ndore bwogo kwaminyoka nande gento ngelina ki at any given time otage go kombea mukao na nyarebe egero go tanga mukao tali go semuno taita koba ngogo mokombea nere igo it means wanzire the moment yo kwanza go kombea mukao n'abantu bayisi koko babega bona muna nekerasi yo bwate kiya bakungu ikomigo se 20 ogokombea ngani ngoro muya kwa maya konyanga mukao tabugenereti aye naye mechando ego rugo kombea mukao mo accept bunale mo appreciate bunale nero yo one shepe gikwa baletiro maitenza jindo konyora bali figure 8 bakonyora abana naye kwa mo abana shepe ya change bagongiria abana babiri muna babiri anchira nanga chinga kicheikire igo omukungu ochenjirie abana agongi na bao na bale igo mwanjira nego tigo nyakombea mukao nesile kuinitanya ko ibora wozena kiango mukao is the best na ande bunale igo mwanjirane na anda magana yobe buronge bijamono. Thank you. Wow, powerful. Eric Yoberi tata Dennis ukwani na magana so powerful. Lakini no na bakwani mbia mole mwenzi bia egwa sire te kuchaka na Dennis manya ndete kuchaka na Dennis manya kwenda ase Elizabeth bono aeka kasungura ndete koboli Dennis ngaki omanyete omonto korukunga poichali nowadays ya atachirenza sana bono inje na kumiri sana nga Dennis yagotetea umwana ukorukunga omunyaruka mono sana kusoma usaba kungu little do we know abasacha mbale babwate depression batabwatia seba ku report batabwatinga umaite abasacha tali mono uranyore tukurera abasacha bande abasacha tali mono uranyore tukuchiko report ya mangana omusacha kwa kunyomba abu nande kende ngeri koba nande umukungu ukura by the way let me tell you nande njenta itukuchaka gotebanga tali buyo musacha gosoka ngabona onyorire mechando nyomba gosoka nga achikorigi comfort isiko no eyero teli solution
lakini rende fact neringa abasacha amba umiete chinyumba naande monto tayo ugo stand by them monto tayo ugo tene na barabwo abatete umanyete nonyoru kakasungura nonyoru umusacha bakurwana n'umukungu so umukungu wako mwaka public umonto ogosona mono n'umusacha ya igo bono ege fact neringa Kenya ngima gosense ngima monto tayo gotete umwana umumura monto tayo gotete umusacha na umia bunara umie abasacha tokorera isiko gaiga umusacha okwengaina ngati kanso kiko chisiko gaigo seni nyoro molemboro kwanyora ngabono na liere was you are going to spend more money there you are going to be affected you are going to be disturbed your mind kubwabuna likwari ko disturbed in your own house yeah now Elizabeth neremo motebiga Elizabeth baba omanye to musacha gosoka isiko tari ogwanja kwae abasacha mbaroro they do everything Dennis abasacha mbaroro they do everything you have mentioned there umusacha akora kiregento lakini morembe to yo nyumba abakungu mbaroro tubwate chitaipu isatu umukungu mutangani nori obwate chitabichire natural oyito kumochenje omaete omukungu kabere nori ogosugumu nechitabichi omusacha agosugumu nechitabichi omusacha buno gopievu isiko gari nero ochaka opievu the same way ya omukungu ogatato nori okogengu n'abantu kuruisiko akogengunga agotebuga ebinto yani bitari ekene ochi kobia apply mwae nyomba igo bono omukungu oyo mutangani oiboire naturally nechitabigete aiboire maybe korusobo mukungu olitago change lakini ababere nabo bago change now abasacha ngomi abarisiko gaiga abange baito gosa abange babo we are victims we are experiencing these things and now I'm standing in this gap kotebanga abasacha baone irumono abasacha ambali babwati munu ba none chinguru bago tenina batebase abantu public gosa abasacha bamwabo gosa abakungu batebenga ngomia tore because abange babe bakoranga nchiko kwana iga enda rubu no muntu gusa ndarubu na timaiti kogamba abasacha by the way abange babo nowadays nabwo abange okonyora bagweita by the way cases chinyinge chiroro squeeze abasacha abange nabo bagweita asengenjo yechinyumba chinyoma chiabo umuntu akora none bengi abwatebese isaine aku provide everything lakini akoumia nyomba mwae abwate aena netikire gento nyomba lakini omorembo oborete nyomba mwae aya Dennis otebanga ngomusacha keranyorire besa ngago sarika abakungurende kero banyorire besa did you talk about that Dennis abakungu na barabwe kero banyorire besa abakungu na barabungu sarika bare let me tell you akogochaya yeah age tumbungia ankoro mwaro monomoro miregeti tigana mote kwanza noro chaba sacha wanyene bukwa gote men must provide why mote to come exceptional why then nje chibes chumo my money is my money but your money is ours really yes who said that who said that oso mukata akatakira go provide to agree gabu kwanza oso mukata ago provide atakira provide everything. And now Elizabeth, what's marriage? Yes, what's marriage? Tianda mugori eriki tianda mugori the Bible the Biblia got a clearing a woman is a helper, you see. So mate eba kwere ngene riba kanga no gokonya gusibia ibintu bya nyomba sindio, but then you should help me with even money because you are my helper. You should help me. Gokonya na ndo takira be provide of everything. Yes, you should help me but money to provide. Elizabeth omanyete tari engo nyomete eto nyomaine. This is marriage to nyomaine. Okay. Yes. Yes. I think Elizabeth is right.
Okay. Yes. I think Elizabeth is right. Yes, Ami. Yeah, ndara support Elizabeth ga we point ya yakwana about ya omusaja abwanete gosaja omukungu okunga. Yes. Igo bono Elizabeth is right. Omusaja nero bwanete korioreta nyomba alafu rendo omukungu nero omanyanga na kibigo tumeka. Okay. Yes. Na ni mentere aba minto baitu bakwane twice we are right rende. Your statement is right. Ase ogosoka isikekere kwanyorire chibesa chinyinge nkwanjire. Nkinga batebeligo. Sokoro chito chia gwata bakungwa bange mpaka 12. Egente kinkerekera amanyi nkaime. Utanyara ukerusio. Na lakini nanda basacha baliri na barabuba batebiri korwa amanyi nkaimerende through family chabo. Babe no mukungu oyomo na arongwa njire na boko murinda lakini ekera watu ade chibesa nkekera atoke ngenge kera amanyi nkaime. Na boko na komenta lakini go komenta na boko te yoyo monene nga nyamisanjo ngo chale umanyanga aya morete ka kwanga na kwa morete kwa mubeka asikete ekikara kingo ge support inde egento kende na mbaibere na ari gukwanira nkeringa tokonyara kuri no mate basero ya omuguko bwo muntu awana bera abe akomusana kuri nde basero omuguko bwo muntu ime na ande omuntu karo mube omukwani oyo monaro kwana gagu Denis bono kwa Denis na kwana gaunga mubwatira ne nyomba musibye bikombe gakoruga na ngo sibyole bikombe ina mubwatira no muntu karo mube still na bagandira takaba boyko egento gya kabere kibasa kirachyo kibasa ne chimbe egento kanengere Denis yakwanira gaunga omuntu gokomumanya karata bwati kibesa usekera abwate umuntu nabako bisetabi nande muswati ominto nara gukwanira nga basacha abuto batige nga na baro bachiko bakonya moino bachiko basongalia abana. You agree with that? Iga gwegento nara gukwanira kerekyo onye ta ko munyoma cheka kogenda moinaro tingo gyanjera because yejibono resources yoko west. Yes. Na wana recommend raigo. Nini ntate kuboli Elizabeth. Ronald. Okay. Please, just a minute. Get was asking a question to Musiekera. Okay. Yeah, that one. Oh. No, she's here. Before Dennis, you gotta respond. Tianda bolya basacha baiga kera mo ngyo comentar mo kungu kera kwanyore chibes to como mentality ogostrago mostragamo anya gota kere ime amaninga geti soko kita comentar mo kungu yu mostrago mo ensiamo ngike ko garanga ota que tayo comento mo kungu kera besa ya soire ono yo konyoro nero gotubuka to ko wala tare ni mo chakere zero mwens eba ke ko mo te kira amaninga Tigango answer. I want to answer that. Yes. I get it. Ingyo mokungu ko chakera kwenenera ekere besa ya tokire. Ingyo tari kwenenera kera tutabwate besa. That's the same question I want to ask you. Because ekero twanyorire besa nari abakungu na inu mogo change. Nari mogo chaka kwerora. Maybe egento kere nyomba tutaiti tokonya abantu bande bali batabwati. Why do you behave in such a manner? That's the same question I'm asking. Again, the answer question here. Muna ya. The answer question here nga ya bole tugu. Neri tangane. Iga bolinga. Nkiye ka rango chikonyomo mokungu okabere. Onye gente kero amanyi ka yinda ko monyomera lili tangane. Again, to ka rango monyoma bono. Chibesa chiaso ile chira korende na ndikirende no yokabere. Lakini ekini ndukia manyinga besa chitaswa tige mine titogo chikomunyoma. Bono no tigamba te igaba sacha iga no mo gusareri chinyomo nakiye kogera iga no mo chingwasareri obugima yakogera bone kere kwangere kora tabakungwa abaiga kwangere gutwara bakungu enyoma yege gochigusareka na bora abaso goitokwe iga bono chibese chekere kwachiro gwati kara atigeriki geti chibese chekere kwachiro siri kwachiri kwangire omukungu omungao no mata oyo mona bawo pangire njama goite
Eli ni chibese chibatigarere. Igo bono. Eitari asara. Kwaro siri chibese sai no chibwate. Kware tro mukungu kwarigira bakungu waichoi. Bago itokwe. Tochieti asara ni kwatigire chibese chikwa batigire baro bago enjoy. Baro bakoli. Bago chibese. Atobeka na buru. Sami ni swali linde. Sami. Swali linde ngeli. Elizabeth. Otara aboli another question. Tikatora exhaust one question so that tuamenya ku. Eline nyamu abali alenga ali kuira nelirimo. Eli amu abasami ali gotebera onsirimu. Trocho tabirenga. Ekero konyora chibesa nabo bone singe je ndikira manyinga iminga simu kunyoma bakungu kwenda buno tete. Sawa, urabatonya chibesa chikoto chikonyoma bakungu bange. Bado igona manyinga imekire igobono nkiyakore ikasi yakore kiriga. Singe turanyora besa, turabareta bange. Kwanyora chibesa na lyokoreta. Bono liswalia na inje selio yabori. Utanyora chibesa togo chikobareta nandi kintu kia manyinga. Tiga amba konye birangera liga. Yes, Dennis. Naende bono tigatobe munanje no moibori nimbwato moiseko obeiro monene bono asaro chingo chikabande kolera. Na ekindo mokega. Bono mna tora abaibori tigato tobe very careful kitogo advice ania. Nto basa mislead each other. Amangana ya ngabono nga mangana ara manyinga imo maite kwanyomire omwana bwo monto the same way omwana ogo se sister ara nyomu. Nkwa mwanchete you've struggled. Mwarosi chibeza talinga chibeza kwarosi ya ebweka netoka naye kwalikire oyo naga gosirire nchere nene sana kurunka kwamanya konyora naye libaga kwenda kwali chibeza igonero urure contribution yaye abasacha intuna abarayi benka nande no mutubwenka bune bukwegoteba ekero toro mutubwenka talinga toro for conjugal obligations chioka igo torororo nande talinga tororo rekera mangana ara mayoka igo tora barayi none kara mangana asarekire leadership yaito igebwenda ko during good times and bad times amangana yako rukunga communication na diplomacy in a relationship nere very important toba abasacha mbale banga buna chi lord ase chinyuomo chiabo ngamokungu no moliri tabuga tikenda ko kwana nini reason na moka okabe read from the same page ekero mogo soma from the same page nande ole point yo taligo compare mukao na nyarebe problem to bugate yo compare mukao na nyarebe there will always be someone better than your wife no nyana yo mosacha muka atake go compare abori go sengo konyomale ria kabere au gana ngata go nyome ko ero kumanyire character chiao no emo no na to konyoma mukao yo bugate igenge tongelina ki tiga twanjira nenge mechande karo ya beire moka abeire atari gokore bintu buno tagete tiga kominyoka ngabono ngato justify ngana boko anda se slay queen ekero kwajira se slay queen yenga buno maite kwage chikwa kwaenda konywa maru ekero kwanywa maru gwatiga problem maega ekero gwatindo kire baro na boko enyora naende na beko ganyete lite ngori gwatigete igo tiga tobe leaders tore proactive tari leaders bako bwati emotions ngabona kwange achirie bona atire konyoma bona kwagorire bona no, torabwati emotions. Instead, yoko bwati nga nkere kikere boronge instead ya emotions. Tiga tutige okoge chikwa emotions aside. When you are a leader, sometimes beke binte bi anse mo bwati that which is right. Biyamono. Yes. Okay. Yes, Ronald. Nando be very brief. I know what yes. Ndate ko iraneli Elizabeth anda kenade como support anda kenade nko clarify igate banga igate aba ebesaye ne yae lakini musacha ne yitu. Yes. Okay. Ebukwe gotebere Timotheo yari tangani 5:8 yagoteba onye muntu takorenda abale bamwabo mono bali abenyomba yaye okoli okwe okanire okwegenda naende no mobe como oyo otegeneti. Okay, ebukungo tebera abasacha nechi providers benyumba. Very good. Eise ko batali kwenda gasi ayo mukungu is very good. But bono yaikire wansi gokolega susu wansi gokore biashara kwanyorere bese. Ebukwe yue nyene ndeko tebera na mbabe amo bonsi babere mbabo mubero yomo. Nasikie besa awe erabe yawe ya nebe yitu. So, point ye ero yengo ataka auto mislead
ebesa kubwate besa wasokire kwachire wakorie gasose biashara kwanyolere ebesa twensi n'umubere oyo mutobere gentekema ebesa ine yito lakini onye kole housewife bera nyumba onye gutete bone besa ya nebe yito bera nyumba ganye besa ya nenkolentere nkwe na liora abo mukungu kulingana na your divination ya ebuko yengo tebe no musacha nande gote onye omuntu takulenda abara bamwe abo mono bali be nyumba yae okaniro kwegena naende no mube kubwoyo otege neti igono we so no nayo onye tukulenda abara bamino mona be nyumba yawo wakaniro kwegena kubwoli otege neti obwate bukweyere First Timothy 5 verse 8, okay? Na rule point yeyo. Na iguchi dai kango soka ndengende ndaenda kuruga no ndagere una volta kuragira gabo. Na wataraka basi. Na njina ragira tangu bode na njengu rugango. Bona. Ya ikora bano mago toka. Ya ngoja ande bado nonde. Njene veteran. Okay. Sawa. Okay. My brother Walter Soro, karibu sana. I see you my brother. Mesina bukato kale koli mbese maete na yorere giri kurusiko. Wote meron bono. Wote meron kale koli kaka. Water. Okay, I see. Honest man. Elinde nyore amachengwaniri. Good. Honest man, karibu sana. Karibu kwa Tobra say show, but please welcome. Okay. Ndagete okay, my brother Dennis konyo kwanire ndagetende to Walter togenda as honest man. Walter, karibu my brother. Biamono kaka. Dennis. Sese ni wasinge juga kwana mangana maya na andi nabo nkogania abasaja ba honest muna. Okay, Stargal. Okay, just a minute. Walter, please. Stargal inko ngori ara correspond. Stargal was responding something just in a minute to Sammy. Yes, please. Stargal. Hold on. Walter, hold on. Yeah, now very brief Stargal, please. You be very brief. Okay, asante Seriba. Nari ikintu ngire nakwana na igusabye uko gepiga lakini ngo kwana through the reality nese bintu biro byo botabisa ndo mobere iro kanje byo bagete nusunya saye inde yonde bwense ni maide na kinte ingo kotebe kimani sami ekero tena abasacha babange ihu abantu abange murendete moino gaiga abana ba nyarebe na abange enamba nenke tena musacho oyo asinara atakali okonya lakini tupisisie nambe nyingi y'abakenya ndiresi yendere z'abazungu no moigo most y'abantu bandi barendete moino gaiga usaba rirande batukine tinda atebe tali rongi eri yarengo omukine chirongi chinde ko moino gaiga bona kinaringe goteba ekwende yero nero rasaba tata gosiomeri gochimoinoga gokonya moinoga iga asinje iki sababu chinyingerera tinkunerete abasuba atina bunera abasaja daringe gotete basoke mboina abakonya abande ikikera kinkero ororo my brother konyo gokwagiria mwana inje samina kwaringe tetene twese batwara moinoga iga tochichomochi tindo kibuna ntoisa no ororo ke bagosoka gaiga nto bande twabekwe biosiki abande twabekwe goti moina ande twabekurojense abutoro kukora kungu kuore makweli no kurupere liguro ojoro bago mate gosunuga kwete yona mbaro tumete nana kinche tigansa baigukoro gaiga nanya guchuta chuti gaiga njengo kubangire banditindike mintoro bago mate gali sinjoro ready na kure mbare tutatete ko baba kungura tore wives lakini tore good mothers lakini tutabe wives totegemete ga mdogo ikina kinaringe gukwana asante seri bagati metisa minopi. Okay. Sammy, unmute your mic. Unmute your mic, please. Oh, I'm sorry.
ngota ngane yo na bongo nye pinga mbake da ke yo mori because ye rote yanje because kero chiga akoiba bobisi tamanyiri ara nyorwa itu lakini yende ero yo kogenda koreto yo ndabo yo kabere yero ra nyora mwagirire nyomba anje tanje na bokoreta lakini yoro sana ro tinga gere tinga nileta nara kwane point mo because na chinsa changerere ntari kumnyoke gasi sana no moment Yes. nara bakwani mwensi wa irire simole na balibo mule mugasombu ya mole Bia mono. Ire sio nengi yere sana na ikero yo mento Dennis ka ukwana. Dennis, congratulations. Nabo tokotaka abantu bali bagochaga iga bateka yani bakwana kurwa enkoro yabe inde yonse. Tari omuntu gochaka go defend because na maite binta kora to take ground. One again nare gocha gukwana actually buna into let me say buna into abasacha. Kirenta abwate kibesa actually nganchi to musubati oyone sana. But ime tinga ibire chera ko endoru after na nyore chibesa na nyore ile kifuli na cha kora nyamuito yo muinoga igana romu yako bwa musubati oyone na cha kora comparison ikalke edeta iyo kwarari wono kwanyora mpaka liriga aki akonyora wana wateba okay wono kimbwa chibesa nka inkwanda hotel wono go chenchi hotel kwa kanyure cha ya viti wono cha ya viti okonyu kwarari because wono gwasukire kireki eke gwango wono chibesa chiri cha to gra maiso chanyo cha to tokole bintu bitayo kwarari na kideni so mintate baga iga musubati yoyo aise go ikera aise ko uri bagari yakabira akora comparison na no muntu ndaro rensem ago kana pi because kwarari igomana yanare gocha gukwana egente gikera kinkeroro to take ground but egente gero gocha gotokonya aye konyo gotete gusumbu musubati yokoreta just imagine aye kwabere osino mugaka na konyo roro mwana enjiro tete go treat mukungu yogo expect na umwana ono ya sako gena bago chikokora na bago chikokora bugo lakini yene konyo kwanyore chibesa kwarere na omisiko no muyale why can't you come back oso mukungu omo no moteyaya ya ebisiba akia ninde gokora kininde koleto musubati ndo kabere kwarere mwagiri ko nyomba before tarasoka because yango tebi oise gokora ebinte igo sai kwarete bono musubati okabere kwaretre nyomba simply egendo gego chorro neli kwerende liomana no konyora ba chairo kubeke no namalio okonyora gotena okay mwanya muiterera akamenyete mono tuliko submit rugora ebintu bindu wajipiki bono kwanyora nyamoito oyo abangina batiyango tebi likago chigo tware kwerende ebitira go chisinya moita akoli gichinjira bakobana nyamoitamo bakobana nyamoitamo ayo kogokana kyabasubati bane ngorre mbiyamba lindite kwarari ngocha bali twarageramo lakini wane gento babangete you never know igendo bago chikokora ningo naye bagoita aye bono ole kwerende naye bono ole sosie e family naye bagoita kwarari igobana yanare gocha goteba araf the twa konya narengo mutaka na nyore chibesa etamanere gutochira kwarari ero automatically ere kwenda yatochira ekogere to kore ebintu lakini njinga nare gochaba konya na gwanjire kulitanga ni konya naye ukanganja ntabwate besa chibesa chinachinyole please the people can say seven family to koleki to move on kwarari yeah Wow. Thank you. Now, Walter, you can proceed. Kaka noloji saba saja wis bakwanda bagosera yani kitogo pinga chinse chinde onyora chibesa rinde lika sawa onyo ugasami ate banga kikwanya rina bakoleta bakungu babere omendo mukungu sawa moleta lakini ora maintain yo yiga mwarenge nero ra mubeke se kiwango geteke kerekia ngyo kumutigera ansa aliga paralete bina mwacha kiti chibesa kwanyolire kwaletiro monga kwa mwebire bano chande no nyamwa irende chinga kwaletiro monga na rugo chikumaintain mu maintain kwa kwaleto yonde bado banyore bonsi sawa bale. Thank you. My brother now, Walter, you can proceed. Okay. Let us be honest and take a discuss it. In fact, I think we are actually helping somebody or iskalia or tageta konyo asigi. Na korena need to discuss. Let us be honest. Talibese chiragere onyu mukungu kabiri gusinge kerwanya orejibes chinyinge inga jibese chigane tionyu mukungu kabiri guso gato guso kana guso gatano.
Sami nebintu emongo de anga di konyomomo abakungu babere wese batano westani go biramanyi ngaime bintu mnebyo to what device monto inchirenga buneyo nga ekergira manyi ngaime you can marry more than 3 or 4 wives. What if you are not capable of them? You can't. So kerokwa nyore chibese, let it not be the advantage ngango gandole ochikomenda abakungu bandolete. Kabango no mukungu oyo ogokwanyu omedeli itangania kerota abwate kende. Mwakine denere kuru mwarenge mutabwate nonya ni nyomba mwagachire maybe abana mwanyolire mubabegete buya chibese stiri nchigende gutuka ekero chirororo. Can you use this money to maintain the wife you need? Onye gutageta ole kan smart mu maintain mugurire biribinde byonsi utagete kumugurira elinda ole kan smart ubwabo ko raiskali. Then is obekire byanga, if you let your wife to compare you and other man outside there, your wife will actually deny you completely. Maybe in one way or the other, or riskali no munya. Nakigera aragu kane. Aimwabere nere nyumba. Lakini asinge njale mukao. Na bagwe sacrifice koba naye, na handi na kumanyete, azimwaruri nere ngale. Bona ayeke kwa nyori chibese chiago. Tiga kwanza kugungwalia malego gojiziko. Ngabona andu gwachire go gosuguna na bakungu saba muina ngano ko bayechibese. Kwamanya komutiga bwa morora ngobeire tagataga. This is what actually most of the stupid men, I call it the stupid men, because they are just using advantage of money to walk around with women, forgetting their woman who they married first. I call them and tima ngojana na rabaili yatagete natenga ama kunungo abasaja badali kunyara kolengere libuya ari umusaja lakini akili ya teligo think as a man niganka gaisia kakuna koyumba aganalia bono bese nchiko chakoba te chanso yoko na kogenda nabangi abasubadi iganalia utagetoyo utagetenyarebe utagetenya. No, be a responsible man. Know that a woman is meant to have one man. A man is meant to have one woman. From the Bible, all these things are there. Fenyerona del Sema, you are one. Just maintain yourselves as a wife and a husband in the house. Have your money as much as you want to have that money. Maintain your only one wife you married with that money. Take the kids of the woman you married to school. Give them good education. Wakule vizuri. Na hizo pesa zenye unapeleka huko nje kupatia wamama wengine. You know, that is in fact it is prostitution. I can say that. It is prostitution because you are going against the law. Musbati ondo jirega otebirenga nga bandi mbale good mothers but they are not good wives. Kisha na maana nga musacha keroli nyumba you are allowed nga gosoka kujiwe chirani muina to go and have sex with the wives of other men. I don't like this kind of thinking because a year mislead society. Disregard these messages and this thinking actually it is not good at all. Because nobo salia, in short nobo salia, lakini ya kero only in that category tigago tagawa device yabandonga we can do it. No, let us say it is bad and it's not allowed. Those who are doing it, they are doing against the law. They should change their behaviors. We know we have thieves. What are baby?
bakuiba konyore ke batagite nabo bagugukura batagite chibesa kurwa sure baguja kwa advice abantu bachigokora bo asinge juye chibesa lakini if you are wise enough you can't do it. Just listen to them what they are telling you. Waambie hiyo siwezi kafanya kwa sababu ni mbaya. The same thing when you have got money as a man. Stop calling women here and there. Stick with your woman in the house. Maintain her. Mo ire saro ni yo target. Mo ni changa chinki abe kerinde omotonare. Why do you have to go all around now? Ande kwa nyora bandi bachire, bale tera bakungu babu bugoire nyumba. Batiga nime chando gabu. Mabina mambinde basirire batigira abana bagu chandike getigo. So there's no logic of a man when you have got more money to yam here and there with women. Stick with one woman and live with her until the end of your life. That is how you are going to gain more blessings. That's what I can say for now. And may God help us and help those ones who are just doing such kind of things, because they are there to change their mind, actually. Wow, thank you, my brother. Before I load you in, Mishi had a point, please. And you'll be very brief because we are running out of time. We have around 5 minutes to close the show. Yes. Understood. Yeah, mano. Nze yentonda kwana abasacha muno ile naligo natete kwanza kerale ngoro luchiri nare komoteliga intitina betina inkorageria abana mbasibie menu mbakoreki ingo basibie kero chira atumire chibesa chiri akorire abana agosugunanirire kogocha negoti namuchake komoendagira how twarose tichibesa naye ukanyore bonus yeri ugasoka ugantiga nandi ninje nakugusubiri chianga chiraba osokera wanyorire besa eri wasokire gwachire tutaiti kumanya maega mbantu bari baongi bakori esabuni mbabwati bono kwamororire richara wasokire gwachire chitauni gutara bono koro gwachikorire omanye koirana gocha wantigete n'abana gose nonye nabwate omosigo imagine bono kwachire watumire chibesa chiri omanye koirana bono osukunantirire kugocha buna ngosame alafu toiranirane tanto onchake gokorageri korwarai chibesa ng'ai nkorusia bono nachakire goita chikondo omosacha gwachire na echibesa. Imagine abantu abasacha muri ko reason rengereri naki omokungu oyo twaoririe echaenere twarosirie bonus yaito yachire engiya lakini bono kero chiachire kwamekuru kwasoka na echibesa chiria chionsi pi alafu kwarengereri naende maegana ori bono naende nkoenda mosaba amabera nyirane nyomba agare nchakora okoragire egento otaroseti wantigete naende bono nachakire buya korigia chibesa ching'a ndagererie abana inche egento nkopinga rero naende ngeri naki omosacha tokoenda otumie chibesa isiko gari alafu expect oirane nchake gokorageri eywo ero no nabo nkosibia nonye abana mbake nonye na ekebuse mbatari ori okonya kotebia tata omwatiga komotebia lakini amanye na inche timbwati ndagira nkomoa kero achiete na echibesa chiria nabo amaete na nere igo namaete nkiatigete maega igo naende kwanza abasacha reason omonto oyo mwamenyire nere ogosibeirie chianga okobaseirie eyanga ogosokera abakungu oyo ochigokorora manya buna omokungu oyo ochigokorora gwachikorora isiko aria iga akorora goetera ase omokungu oyo ogosiberetie agasati karia akarong'i karia gakaraba igo naye moinyore kero kwanyorire chibesa takoenda gotumeka chibesa isiko gari
ase omonto osangiriretie abantu abange mwachi korwana gari gotigete mokao nyomba agaiga ase omonto mwarose chibesa kwachi korwana naye kwanyorire nyomba ore na besti obande chibesa chionsi pi noirete kwamugoreire chibed cover borere mwao nchiyo kwamoroseire kwamugoreire ebirogo kwamukoreire kere egento ekiya mwao nari mwakorire nere egasi eyo ya mogondo mwakorire egasi nonya na amatobori mwaakire mwasambire nere kero bono egari yachire yaimokirie amatobori aria omegorwa osire na echibesa to expect buna kero kwakorire bono omegosunanirire kogocha agaiga buna bono mama watoto nairanire korwai by the way hapo siwezi kubaliana nao na indi gento nari gotebi Walter wakwanire buya sana abasacha tiga begere bamanye na chibesa echi mwensi moroseti tagochaka bono riria achakaire anyorire abana babere batato bono kwarorire no taisaini naisaine naende kwanza oinere bono mapenzi egoenderera kero bono mwanyorire chibesa chiri nari bono otakere motare na mokao omopimere agasikati akaya edress egetenge ekiya gia ekanisa mwasoka nere mwatebana ki by the way tumestruggle kora amatobori ari twasambire twanyorire ebesa eri bono tiga extend enyomba naende togenda ekanisa togore chibuku chinyia amatera abanto takwenda gotumia agari chibesa nonya na ebuku otabwati nyomba mwao ebuku egosoma erieta ria Yesu etaiyo kwamekora okoimoki chibesa iri kwenda gwachikorage arafu expect irane baadaye unatia kamwana kari ng'anchete na kungorangeria nsemo ngi mwari nagote tingokoa na nabwatang'ana by the way. Thank you. Wow, time is really running. Chinsa chie kare gochikoera. Ninyora kabagang'etie kende gekeiga. Please, you will egento tete goteba egento haya sawa naikoigure egento ngerekere common sana. Hold on, just asinini. I will bring you on board in a minute. Get your Mbongi was responding to something in a minute, alafu Michael Koleta Dennis, and then you proceed. Please get your Mbongi. Yeah, please. Okay. Njege ntunale goteba omusacha peri baotanga musacha to kugora kaga to kora shopping yorete nyumba alafu ose to kugora ndagiro rete nyumba toro si ndagiro tori tokole pinto gotigarere ekero tangore ti ndagiro rete nyumba na rio tatigarire kegena kyo expect ocho kuri gento gitayo lakini aigwa abantu bande babotebanga ekero tayo bakuria kandagira kaya gogoja kwanyondagira tinga yae kwamanya yaro igo omusacha endagiro tete kuri make sure nayo kugura taringo okugenda otake kusabe gento kirigitayo ntinandi gento nalo twakwanira abasacha sana abakungu tenda kwanira abakungu asinini na inturende egere maybe ebesa yatokire naki togo behave sometimes abakungu chengo teba sana tutayibonye umukungu korese nyomo yawo bakungu mbara bangaini umuntu arenga kerebese yatokire umukungu wawo tange yetu gitenkire gitakiro korekana amagenderera somo chiole lakini steri batanga erikina tango umukungu ngo gochaka kwera nakyo kwera rebesa nande mbori kosebese iko kunyirike ryo tena kiti kabano ndarosi muchioyone at least iko steri teyo ndange kwera ebesa narosi rikinde buone ebese iko ngonyetumeka aso muchione erinde ndosi gaigaka nande tiyo steri teyo ndatiga buone echakae ngebese nkango tumagochirita nguseni nkango rosirita ngo ikanda rosi muane omuchione nkana bongo bakonya lakini kuikanda achakira buone iko abasacha mugo sabo tebanga useboy shalti gawaneire ebintu binde ni numo bwetakera sana kwanza nini muchande tabasibani umusacha muronge kero bwochogete munyumba mwao mugo communicate na mukao mwabange ebintamo mwakore ebintu asubwamo
familia ito konyora kebwate tashwishi ngango na kumusanira more kusena ki omusate kero genuine ote mukao yere igana iga kere kwanyore bese kwate mukao na mukao je muisana sa mwakwana mwaigwana so gwambo enyome igo ikegenderere bia igo tiga bantu bati gutwere tendency nga boy child usiga umiete nayo techogeti tiga gwiso kunyora umiete nayo techogeti igo no nayo digererio igo ringa ki ngiye ngala gukora igente ke gwapen umusacho muroke kero chogete family yawe gekogenda bia igogenda igo nje bari gitari watu bache basacho baito kongo batenga yengere kwa nyore besa tie go changa otango ngode to komenta ba Rosio mochio obe garanza na mukao mugori na kio neke nande keliura atake koranga slave ni sky keliura atake korre slave ni akorete gosere musubati na bakuibura nanda irana abeshe kulingana nanda basubati abakonya abachakaete sana stress okonya musacha mote stress njira rabanta abangu monte iburte baka abana batano abwatu abana bari teenager lakini musubati yako rekana musubati mo ese kikaka ese nyenjo mwae gairo molembe era no musacha igo ba kwanira na mangana communication yero trust yero ba kore binta so gwam igo umusubati igo tiga mukao bakacha kae abe stay gete arafu bono tako chikuri isko koliyo eroseti oyo isko igo bendo tumike chibes chaoro nande talia ebie koro ekero koro musubati eroseti ska bwale bie talia ebie kabwate abasati talia ebie kabwate abasacha bwate gawire inero igo keriyo tegete rosi mukao kuri nyumba mubange abe buno tagete to chikuri isko tigatingire chingaki chingave naro remeke Thank you. Get you will pray for us before you leave. Now, Dennis, you can proceed. Nataka go etie comment bwangu nga tiga tobe serious na ndo toteba ni ubo maene etabie yo musubati omindo naro cha nga bana nga babale isiko de njira te yogo justify mipango ya kando na ende tigango kanie omwana lero no moiborio mambia omoiborio mambia zokoro mambiende igoti yagonya koira nga ngogoja kobo mwana forever ogoja koba kiango ebinto birio gokora na binayo goja gokorerwa na abana bawo gose birio kora na abana bawo na bawo goja gokorerwa igoti gatorende sana ebinto togokwana omaete no ne bukungo kwanere nga chinguru chio romemeru wawo lenda sana omaete na bogo kwana ebinto bibe muna kwabikwana igo naye gwekwanira enga buna oli olekoro kwa omonto nare oyebuku olekoro kwa gosenaki omogambia kamobori nga nkiotagete omonto bwa masikani akorerwe akamaye korwa agateba buno omonto bwa masikani akorera atageta akorerwa akanga nero goja gokorerwa omogambia akamaye korwa agapiki omonto mwao because sometimes kabe very careful nkyo gukwana egento nare gotebya bakungu ngerina ki kore nyuomo igoto asege songo tokoro kanga ole partner tiakobere nyuomo yao okogora okomokora hao konde kole moyo ikaransa oike omanyenga ene partner tiakobona li namba ase nyuomo yao igo more equal igo tigakoganya bakembure gotwere omaya kwanza korana mekanga ikwale nole ikaransa nande kabe proactive egento kio moelio nataka gokwana na igoro ya emotions. Two wrongs do not make a right. Twenzi muna toleiga twakolira magoso aina mbalimbali umugako kagosire ne tokango sibale gachire tiga kwanza kumosiekerera isuko ngabana totaetia so enganga ikwale nganime abangi na twaro bongaini naende ekeyi nzachinde e sacrifice nero konyoranga na bible baito ba megatie egesa kugikamanya kororekana sometimes onyo mugako ogosomo obeire buna abeire na etemine tinga bono echigete ngo mugaga gochia na nae koruo tenene ngumbu bono kero montate nene ngumbu gesa kunkera aba muraki tema guekeya tema gutumio bongaini obanana Mary your mic Mary your mic has a problem. Let's proceed. Hello Mary, allow me to mute your mic because iko na shida, please. Mary Keruba, allow me to mute your mic. Proceed, Dennis.
bona abagusi abange abasubati mbabwate tabiye umaita abagusi amangano ubororo asaririye mechi nandegesa kugia asare kiresa uriyo koimokerera iguru okonyora ngabono umusacha kage chigwo oimokerera iguru uriyo gwate simi no uriyo goko gwata jidirisha ngoge chigwo ekero gwakorire ebinte ebionzi ngesa urikuage chigwa by the end of the day nayo kwira ni maye ekero gwata mabuno musacha kwaenda ase slay queen na ande gogocha koira na buo nayo kwira ni maye ige binto binde mbire togokora bitage tobo toererwe bwa iguru igo omosubati ne toko musacho ogosire utindire mogorore nenchera yobwancha nande to basa komo dimin igo maita basacha mbata etenga na bwa banene odimin yo musacho murame mokorera matarau no na ari asakare konyunga no ko ande gochi komo bwate rongi okomo ngusa gochисiko ebinto mbire abasubati mogora biyo bosoku ne toka ngo musacho ogosire ngogosa tole twensi tema gotumio bongaini egera usolve problem teba ngo taete go sali zaidi omochando karenga gasinini kamanya kobe kukaba kanana igo tiga tutumio bongaini mbiyamona sana selibaga na ande mbiyamona soko ntagarara. Thank you. Wow, asante sana. Mary Kerubo, your device iko na shida. Ebwate toko nyara gukwana because it repeat the echo itself. Because of time, allow me to ndethabageni babire bachira. Of course Duncan is not Morgan is not a visitor, but Duncan, because you've come, I want to give you some 2 to 3 minutes before we close the show. Ngiki abantu igwetikende. Okay, nani tigamba kwani ngabwirire mwesi na abandi bali bale basubwa kiri. Monji gwete. Toko igwete, we're getting you. Okay, na inche nale gotebanga omanyete enyomba kero kwarorire enyomba y'omuntu isikali asetole kwarorire enyomba y'omuntu ete ni norocha efamily ere buya gusomugaka no musacha bagotarama bagogete gusi like vale buna sister and a brother. It has taken really their time to build that marriage mpaka bakorire mpaka baikira abwase baikire. So inchukuna agenda atebe butami nande nabonko endera goteba abantu family umuntu okogere family yatene nande yaba successful kabisa umukungu nere family. Me I will always repeat to say that umukungu nere family musacho meto musacho yo musacho yango omwana because umukungu anyoro umukungu let me say I'm not like I'm abusing them, but anyoro umukungu ole tugo yani I know you understand it what I mean umukungu ole go tu yani eretali she doesn't even care usinabwate musacha usinabwate abana usinabwate family usinabwate relatives usinabwate in-laws yani she's just there era tutamayitinga kiara se family to konyora ke progressive kabisa family te go sukanisuka but nyoro mukungu wake sabo katatukane mukungu umanyite bunabona naso gete goche for family ye na ande bona this is my home umukungu yago make family yaba buna yaba wanda skiro umuntu akuri gurusuka usikero umuntu agwadima that family because umukungu you are ye marriage fully tali yigaye na gari abasacha botambe na abasacha na botoli. I can't say that abasacha maybe 80% of men abasacha barabuisi kongo soka bale ni ile either abakungu tali komanya nando musacha gosoka isiko okare binta yani go mugaso igoro okare go because of like that pride of say ego yo musacha uneta kiruchi musacha borongo bwata respect to her woman o bwata respect to familia ayo umanite una abana nabwate ase familia you and that it ko raised in a good way bintu bya no okara tako beke bintu tiene ni go sokoro ki disrespect to your wife. Just do it in a secret way, at least. At the end of the day, you are going back to your family and you are putting your family ahead of everything because these people are the ones who are going to be there for you whenever you are down. Monto yoko genda sile kwini yoko genda chikoli galigali une mientolete oko genda gali for a moment. The moment yoko rugali omega sile kwini na nengo sokena ande genda ligyo muntu munga. It's like a business. Nande okanyoro basacha bange batabuna kuna basubati babere byuramba ko babere chikahaba babere kuse prostitutes
Don't you know that ebintu biriyoko karabo bisi biriyonye ko onye ko wato mukungu or more than one ubuno prostitute yoko karano nayo musacha. There is no difference because togo tabuna singe prostitute yere kusinko inange rusiti begete ebintu ale begete kusebonda bonde iko kwamya ro kamno ina prostitute. No, if you have more than one woman, you are also a prostitute but in a different version. You understand? So we should not demean our women. Our women are there to be respected. We need to respect them. Whichever it will cost you a life, because whenever you abuse a woman, whenever you demean a woman, whenever you put that woman down or cry, you have to pay it. These women, they need to be respected because they are always there. Like she's like your slave. So let us men respect these women because they play a big role in our families, and that's what I will always say. Omukungu atene ni family ekero kwa ruma sacho yo sokire go sokorire bintu bitali biengenjo tago soka ko gambu masacho yo find a way rangiri masacho yo maybe nere bintakare ko kore bintu bintakare uchigusare guseri yani like tali in his senses muligererie muirani kando mugambi na good way tema koligie mbino yokwera niyo mugakoyo lakini abasacha botambe they are always ni fisi, whether you like it or not. Abasacha abange ni fisi and you cannot compete. Mukungu to yora sokera abasacha mo tu omukungu agasokera umusacha oyomo nandi utene ni familia igonye kwa lilo musacha wota ikogoma tali komo gaskati. Find a way. Moboli, can you any craving to liga moboli into Mosacha, one mangananko Yunara, ya Kyuroching, Hakinenda, Bekin Kogoki, Sanaito, Abbas Abakungu Mosacha to Tiganyo, Otis Veti, okay, and Degas, Nakuran a stereo conor and a body gonachin, Derana, very quagon, Gatini, Nini, Omasacho, Nakura expect to Masacho Yatica and I on your Turku Beka Via. Akabaskarika, can you manage that money? Tago to a high demand, so what was familia, you know, this is me, I become a manage. You are not well off. Mamu mino na boko motebi mama again let me give me time it's not a master obwetigane pure otabuka tikende pi wasasibaya abantu bandi sikogali yete familia aho yatigara kere eroro igoreta bwa tikende at the end of the day kwanya romo sacho kwata chibese isikuka bwo confused kwa chira ororo kwa salidi marriage yao. Can you try to build your marriages because umukungu na ere family umukungu na ero kwate bwanga bora gache family kwaga abana basome umusacho yigaroro only to provide and to guide even ntega se nyingi no yo mukungu se family igaba kungu manyona na ki you have a big role to play chibese gain invest in your family, in your marriages. Start to achieve chao chance what to say no expect musacho ya akorere alera abana bae aga achieve family development ya kore yani we need to be tolerant. Abantu we must be realistic. When they are human beings but when we will support ya family we are not angels. Musacho utamo support it, there is nothing you are going to achieve in that marriage. You also have to support it whichever way. It doesn't make sense. You are in that marriage, try to build that marriage, both of you. That's why you are there. You will bring a burden to that man. Lakini ayo kwata chibese igasi ayo oligichigwi cha 75,000 ogende chi outing kwa chibese chinyingororo instead of building your family with ebese you enkokonyo na try to chip in konyo musacho yo nere at least nero tware motisha gifts abasubati abanche te gifts surprises yet they have never surprised their men. Can you try to at least surprise even your men with the little that you have? It doesn't matter what you are going to bring to that man. Mogole na naga shatika 150.
this man will appreciate na na bakomyo maswati onenje na korete Nancy gete na na dio konyo romos oko mosacho yo moral mwene beso na chikuira beso isiko omosacho ro obwata bongo bwaye mosacho te yo ra bwata ile bichibeso isiko karoro arocho mokungwa yago sacrifice for the family isiko shu rachikoliya abaswati isiko kali no ena bwate kasoro ata kera maombi ya kufu Mosabero Mosacha Buno, because I want you sacrifice it, I will come and you are giving to your best. Mosacha, Yara, Badotara, Sikira, my situation, a first priority, Mosacha, never Tabuati, because you have to build your marriage in more satisfying way, Abanyana, to keep it to be which is more for yet marriage is in trouble because it is one way. Let's be realistic. Let's be tolerant. Key. This is in a family. You have to satisfy your family first before giving out. So, it doesn't make sense. No, na key. Like you're expecting Mosbatio, Yavere, Bonetoligo provide a man, you are there to provide. Nando Mukungo Yagaro, I go support. If she is not supporting, marriage, yeah, don't dare to take cover. Omokungo Omosacho and Yatalico submit totally 100%, or a marriage, it's not going to stand, it's not going to be firm. So you have to be tolerant. Once Mokonya and family, Nadia family, and Erabe successful. That's what I will say for this night. So, bye. Wow. Thank you. Aya, chisa chiachira. Aki ngalao, okay, naroro siya moikira. Jared, tikanko 1 minute, please. Before ntraga nda so siya mo. Jared, I want to give you 1 minute because kwa bad ragi kasana. Please, chisa chiachira. Nanje gentonda anyara kabagingo te bangeringa. Chinyomba jeito ni tutora anje tonya kabadogo chibuna. Gente que tangani ko ikatonya ka bato kuegena na to tuare faith omongina tuare faith ya somogaka no mogaka tuare faith ya somongina egento gia kabere akere ko ikatobugatera ne onyene tutai tuwanse project ke to ikatobugatera ne onye no mogaka ko ende gasi okay network yao yangire osiemo, let's proceed. Biamona soko ngari bagel, and I think this is the first time now Jirega Mojero Rani Kwanya Bekaria and then Biamano Chimocho Corra Paul. I was a little bit busy. I didn't Bonongo Rengo Tevaiga, Dennis in America, the rest, you know. Marriage you might marriage Yerebusiemo, Nerevo Kasunguno Dennis in America 3 Lakini no konyorana na adanake abange tukota kwera ni kwerenga ni marriage karasegete. Yani gwataka komenya mnosie mamete gosebna dini semnya rekito komanya gikordo kienge kimubeta gaika kwanyora yabona eno oga asene komnya kinosie mo kwanyora komnya kiembe obosa rekito maitinga yago chirusho aigeta sare igo ebese ye family tigeti galiko be ye family uko ikaranse mukaikwana na no mwanchu na abana baromoko batigese ko maitina baroka kerekene mo abana barombo bwati bongo abana baronkolengere balekogera abana butokoligeri nyetokoligeria abana barugatera abekete bona kiporocho mwana uchini kugoleke kinganda sekete moroche mbiyekere goseke chikotomigaka abo bako batenga omwana araka kerengeri tanya kolengeria bakukuminga kai umwana ko nyina balengerati igo balimo go chimwanyora chibese kere mwana ngachiachi echiro mubuko mwacha gotamakuru enyomo telibia enyomo kere mwanyuma nete mwanyumete no bia naso gope igogo ikamoremeranie ekero botakaboro na ekero nakina gojine kikere nyome kalenge ekero botakaboro ekene kere chia yamayaga nyokusi ono rene ayogotaka gotama kere chia tokire tokora lengeri kaberenga ngaitu arore koru baka tu ikire ga igocha gotama bone kere nyome ya chakere gwansa na ndali gocha gotama kora lengeri bia na ekero koru nyomo ekero gwansu bwasoire ekere nyasaba igolere chinjira bona mwanyorra kabesa kakeigo igota gonyoro musara gose ekuendo renga yakine ligoli nayo kine ligoli yo gotaratara gokoliyo sono mukungo kabere goseno abasaja bakando kana hapana menya nyomba menya nainu banka nyomba bya mumenya bya murendenka abana bakine naino li morabe inyuma bingata ngumuga kosie mona renga no mongi natabi na renge gaiga enka ya enere
aina ramasikani asa kenyoro na ande igora litoko agache kenyoro geito litoko agache kenyomba kyo mugusi kiensengima ekere o masikani yaro iba kumanyanga masikani yaro mutioyu masikani ale kenyore kyo igona lie abantu ko gotara na igo gotara ne tabi yao to taro tige tabi nyomba manya go tare gore kierere kenga yaya tara ko manyete ngano bwata abantu bao kwenda nyumba igona ande mbako kaniti nyumba bia mwana na rai na bwata. Wow, thank you. Mary Kerubo, ningekupea nafasi. Microphone yako nini, device yako iko na echo mingi sana. So sijui vile tutakusaidia. Ebu ningekupea nafasi hata dakika moja uongee. Ebu unmute, acha nijaribu ku unmute your mic nione kama iko. Okay, ebu proceed. Mary Kerubo. Tunakupata. Sio mara ukwani bwairi namwete studio ndete nkobo mutambe ngento abaminto akwanirwa ainali guchugukwana kinkonsi gento nali gukwana iguru enyoma ne nkonsana enyoma getegete okwegenana ekero mwegenanire musabe nyasaye enyoma yeno nabeko bingiya Nyomotesa getigo kororo musacha osokire gose bagukwana nonde gwata uti enyomo geta getukwegenana na igoro y'abasacha bakonyora kibese cy'abawunchura etigante ebenkwanire nka yane nyamira enga kinere nyamira yatoye tobo ko musana kinga kibare koruka nka chiponas but now abantu bachamikire singa kezi togo kwanira igabona abantu abangi ngoneri nyasaye ngabangaini kala chinga kezi na kagete na nyomere twese ide ya nyamira yale go ike bonus musubati tali kurara nyumba musata akakwenda arare pa agocha mambi kende nke ya kungaine nga esiribu ya sirete chibesa ga ule tukiango lakini rende kero kwa muire ko ruseino umanyete gose kwanyorera abana babere gusoyomo abayego kobere gasi pake kobetereri oremereri bokoremereri bono kugocha gweikera abasacha bande mbale bona goikera gusonyo urenge kunywa kwanyora abande baikeire bakari kubugori kisuguri ko runyomba bugori kisani ko runyomba ebine bintu bigokoreka nasudire na maisana baka bono gwacha kwanyora nga yabeire nkongu nonu musubati oyota gitekoremereria go chibire bya musamba asenge nto muntu naro wagete hesabu guchumutunga onye twachakanire no muntu oyo iga abana abatuanyorire tokomenyera obugimo bomba kigosoma kwanyora abantu abange badibosiri marriage asenge nto yebiteka birenga bune binga mochoko toyo na kimoise koligera lisikuisi ya mokora single mata babeire abange igo nje nale gukwanira igoro yechinywomo na abasubati gosomusacha sebera gusekere nyoma yawe yabuneka kwamanya koranga bona naye nabokwenda isikali ochake gokora ebintu bitabwenerete onyo koro muibori ekero tesige abana bali obwate bono mbali guchuka bo mufano umuya asenge ntonya ko guchuka bune nyomba yo muntu ngana abana abaho kutini bakobyukana bara kende nke yora akore ngeri yote nene osabe nyasaye muno n'abasubati buya bweru etomase kigasi nganende karo masemere nyasaye nona to kolemeruke barua none litukerimo abokonyora kwatene niri abana bali bawo asenge sensere bwenerete igona abasacha karo kwanyorire kibesa inyoro omuntu oyo mwachagete nero obugimo takoenda gukora kibesa isikali komanyete nga neba pati mbaya gusekero gwakure geko bang'arigiango musubati uriko nyabwata n'abana nero kuira nacha kugutindika ibone gucyabo busoku ngango igete gotiringe ebintu byao bana bawo tucheti kunyura gusenga mbagutagete chinga kiri akitigaye twasaba nyasaye tokonya ase chinywomo n'echinko lakini ndende chinywomo chitenenete chimwoboete nyasaye nigo chimenyete no Thank you.
Asante. Jared, network yako butokera. Please, let me give you 2 minutes before I close. Gento njenali ko teba ngeringa git gatonya ko batugo tuaro kwegena na omo subati no mogaka ase nyumba ndito basa ko batugo kagera na intu ase intue negento kende njenge gene tenkeringa intu babere ni intu turanyare to koinua no muchio nyare ko boko gotenena ekiagera omogaka aisa ko bwatirana no mongina chini go gotenena egente tangani keringa ki onyo mogaka kare gasi no mongina no areka goiko mogaka oriye njerobe kero no mongine akabiasara akunya konera gokoriya rinera nkorigiara moko bwaterana njerenga bune yuna bakonyore project enye mwansire project gete gosene yo mwagoriro bole monko agacha more mogaka nabwo chibesa korweroni acha kuagajera gokonyo chicho mongina na chichiko bakonya asokoragira chindagira chia nyomba negento kende ngeringa abangina tiga besibye abagaka bande mbale ago chigocho ikanyombo nyore nyombe egotioka nali asale ngeka egasi mbale bakuya kaji perfume chingiya bono kwanyongo mugako utamire kujase chi perfume chingiya ali egasi ekiagera inje nararo lire egasi ali singokora gokonyoranga nabo musacha ko imoka no mukungu bande sasa baigo muira ranchi nende bayira negasi musbati kormara ko gocha kabuya igota mayanga musbati onaso geta kaenda sangao igege ntekene tiganya sa tokonye nyasa bwe kanero ranya ko bagago tokonya erinde chinga cheito chinyare ko bachigo tenena neki chinga cheite kere chianya ko bachigo tenena igo konyora ngamagendero niga kunyara ko bakago koreka nase ese omo family na ndu mo konyara ko moko genderera obokora dibo basaba koreka nase nyomba obojanja mbo basaba koreka nase nyomba mugaka bo mwege no tebyo mongino ebuya no mongina boigo onye nyomba yaikeire omugaka imukire igoro mongina iranenze onye mongino imukire igoro mugaka iranenze ebinte ebige bisinini na bibiragere omochio tenene ose ebinte ebisinini na bibiragere omochio nyara ko gwa igatiga twegenane naende tumanyane ng'akero omonto eborero bwenga ibo gwika naende nkaibo okoerera okonyonga efamili yanyare bakegotenena titonyora chibesa endo konyoma nabagake kere banyore chibesa nigo bako babao bagosoa baenda siko bachikoria basubati siko nali bakorobo bitage isike binene lakini nje tiganya ko banko basororo ngaki ekere tule ime ya Yesu binto kamile bimbiko nyaka biko nyare kana ingawa kuna wengine wako ime ya Yesu ase kanisa oroje no morisi oroje no mopasta kosekiango nande kwanyoro mopasta uyu amenyetie bakungu nyomba ende kabwato mongino inje narabarorira Mombasa igege ntekenene nyasa tokonye chinka chitenene tumurigereri nyasaye nonyo mongino kolete sida se nyomba murigeri nyasaye nerora nyaga komokanya erinda nyare ko bakago tenene familie tenene onyo mugaka kolete sida se nyomba tumurigereri nyasaye amasaboka niga ko nyara ko bakago onjorane omochio nyare ko bakago tenena muna Paulo arengo muwajira gine kere Yesu au mirante na Yesu ga muonjorane Paulo renge ke bago akaba Paulo wokorandiringa na ye nyasaye asante. Okay, thank you so much. Wow, chinsa chietu chiachire chabere chinsa isano nejire Cameron gitatu na isano nebere igo togo ja twakora chinsa isano igoro lakini rero chiara tambukire asengenjo mujada rurenge fire tianga kembia mono asibali mwabera mona intwe gochakira chiara gete chinsa isato wikebire biga team comments bali murasi comment nyasaba seseni mwabere very active bali mwachangiro mujadala nyasaba seseni onye wachi kwa time studio ya kwanyora ere furu twegete kosoa pole sana na ende mambio angi kande watema gocha mapema ake aliyo kwanyora birugo byabagani mbitigarete kaka sungura kuroga se studio ndatebe mbia mono asa mashabiki tonsipi alitogenderete kubwaterana ilinde likomekishwa nge TV ya Kiss Hot TV yasukire mutwe ugocha kwa wege kore kwengencho okugwachi kwa koro kwengencho na kendi gyonse koraga ige das comment go anywhere niko koro kwengencho kero montonto mwanchete aiga ntobwati ubagusi onye kore comment triko nyara goja live we respect that nyasago seseni onye goko nyara goja live triko nyara go so comment we respect that nyasaye tigago seseni twensi tore iko ntobwate WhatsApp group ina sto komerana to kwa na mangana ito intubuna Kiss Hot TV onye gotegete go so WhatsApp group iyo
enamba nerabu ya Safaricom 0700 16 94 44 0700 16 94 44 enamba eyo okong'ini box wacha WhatsApp wantebi mentorship group na mimi nitakuongeza ntubate project yokugura studio equipments. If you feel nga issue yako gokiri gipindi kango gokikire ngosomora mangana mange kurwa iko of course ni manyeta abantu bari basomera mangana mange kurwa onye kurochi TV yako konyire in any way na bogo twake backup elinde litogori chi machine togendererie amangana ito yoboraria onye gotake gotutumire donation yao na bera 500 chiri bubere 10,000 na 100,000 kolengana muna nyasara akunyarire etubwate target ya 380,000 enamba yera bia Safaricom ina soma na bogo tutumire chibesi chiao na intuka kasungura ndo chia announce gaiga boigirie teria onto bekase WhatsApp group totebenga watutumire donation yao kuruga iga as a studio ntuntu anje transparency kirigendo to kebeka wasi ilinde na turasuke buya chipilas bali mogendete ko to support asenjere ya data bundles. God bless you. Bali mo achake project ya mashabiki yoko install ya wifi ya SS studio gigaiga. Thank you so much. So far eto tikaritine balance ya 15,000 ilinde litokore tobeke wifi ya very strong era tokonye go broadcast. Bali mo tuwaka na data bundles. God bless you. Bali mo tuwaka na software ya site kabasiseni. Onye go target go join those pillars WhatsApp group na roro. Just join us and we proceed. Asebono tigamba kire mbuyamono nyasaba seseni wikali tukulia ankyo bali muri abageni esho yaite yako bakira lituko Monday to Friday saa 3 mpaka saa 5 cha butuko. God bless you. God bless you. God bless you. Have a blessed night.